Acu d aqeṣṣer kan tameddit-agi, ulac ugur. Inebgawen, inebgawen, inebgawen. Atan teldi tewwurt i inebgawen. Win yesɛan kra ad t-id-yini ɣef wagi akk d-yettwabdaren, ɣef tagi akk inagan, ad aɣ-d-yini. Atan Bonnie Parker-agi iceggeɛ-d tinubga. Azul a Bonnie Parker, Persévérance, apparemment. Azul, azul, ay agawa. Azul keččini, azul fell-ak, Persévérance. Amek i tettiliḍ? Aql-i gerrzeɣ. Iba, ma tgerrzeḍ keččini, même Leqbayel akk gerrzen. Ihi, d ayen yessefraḥen. Nekk rwiɣ taḍsa sincèrement ukessar-agi. U yiɣ-d ad k-d-iniɣ azul fell-ak. Ansuf yes-k, azul keččini. Voilà, tanemmirt. Iwa yagi yuran akk s uberkan ɣef ucebḥen, tzemreḍ-as? Ca k-iniɣ, nekk normalement, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Normalement, wigi ad ten-nawi, ad nawi la navette, ad ten-nger akk ar daxel, ad ten-nceggeɛ quelque part. Ruḥen la planète Mars, neɣ ad ten-nsers dinna, ad d-ɛawden akk talalit, ad d-ɛawden akk ddunit nniḍen akk. Wa qa ad ɛicen di ddunit-agi wigi. Nekni s Iqbayliyen ur nezmir ad nemmeslay ɣef wayagi, inagan, lmirwad fi lmekḥala, zzani u zzaniya. Ih, d nutni i ixedmen akkagi tura, nutni i iferqen akkagi, d tagi merra i iferqen. Di ktiba-nni i iferqen. D tameslayt-agi-nsen i iferqen nekni s Leqbayel. I keččini yezmer ad yettwet, ad twaliḍ bnadem yettwat, ur k-yettɣaḍ ara? Ur tezmireḍ ara, ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ ad twaliḍ bnadem yettwat, ad teqqimeḍ ad tferriǧeḍ. Am akka yura dagi, yeqqar: الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة. Dagi, fouettez-les chacun de 100 coups de fouet, ne soyez point pris de pitié pour eux. Ih, nniɣ-ak-d wigi zemren i yihem wigi. Heureusement, atan Leqbayel faqen. Sinon nruḥ akk deg ucekkaṛ. Nekk bu yecban ur zmireɣ ad ḥeḍreɣ ad yettwawat wemdan, d argaz neɣ d tameṭṭut, ur yettɣaḍ ara. Yerna 100 tiytiwin, mačči yiwet neɣ snat kan tiytiwin, 100 tiytiwin. D abaxix, neɣ mačči d abaxix? Wehmeɣ anda d-truḥ tektabt-agi-nsen tura. من فوق سبع سماوات, si sebɛa igenwan, si sebɛa igenwan, Persévérance. Ad ig Ṛebbi, ad ig Ṛebbi wagi sent-id-yefkan akkagi, a sen-yerr akin nnig sebɛa akin igenwan-agi. Ma sɛan sebɛa igenwan wagini. Sebɛa igenwan wigi. Atan qqaren, atan sebɛa igenwan-agi. Anda llan sebɛa igenwan-agi? Ar Muḥemmed yenna-d llan sebɛa igenwan. Nniɣ-ak taktabt-agi i ɣ-iferqen. D taktabt-agi i ɣ-ixedmen akkagi. Ok, ok, Persévérance. Ur k-ḥerrseɣ ara. Ur ẓriɣ ara gma-tneɣ i d-yulin, han yeǧǧa amikru-is. Afud igerrzen. Tanemmirt, Persévérance, tanemmirt a gma, tanemmirt i keččini. Isem-is wagi, Dof quelque chose. Dof Flamingo. Ssiɣ amaṭṭaf-inek. Gma-tneɣ balak ur yessin ara amek ara yessiɣ amaṭṭaf-ines. Cɛel amikru-inek, Dof Flamingo. Tlata, sin, yiwen, ilem. Ur teẓwireḍ ara, ceggeɛ-d tinubga tis snat. Ad nruḥ ar yiwet n l'aya nniḍen, si leɛḍil ad tceggɛem, ma llan wigad yebɣan ad mmeslayen, di l'aya 6 min surat, isem-is, mačči 6, surat Nnisa. Si l'aya 15 ar l'aya 16, acu d-teqqar? Teḥwaǧ ttuba باستمرار. Daɣ ur ilaq ara nwexxer ttuba. Qal-ak ini ar qabel ad tubeɣ, neɣ ar d imɣureɣ, neɣ ar, xaṭi. Ttawba ilaq تتجدد. Nnbi صلى الله عليه وسلم, mkul ass yesteɣfir 70 tikkal, 70 iberdan, di laḥadit wiyaḍ inna-k 100 iberdan. Yettɛawad yesteɣfir, yesteɣfir, anwa? D Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ihḍer-d Ṛebbi dagi ɣef ttawba. Tamsalt tis tlata, ihḍer-d f wayen yeɛnan tilawin zik di lǧahiliya, mara temmet, mara yemmet iǧǧa-tt-id wergaz-is, ad ttwerten. Am nettat am lmateryal, am sselɛa tiyaḍ, kif kif. Daɣ tagi d yiwet lɛada lǧahiliya, Sidi Ṛebbi iḥureb-itt, yefka ddwa. Tamsalt tis ṛebɛa, f wayen yeɛnan yiwen ak-yini briɣ i tmeṭṭut-iw, ayɣer? Ak-yini kerheɣ-tt. Lkerh n tlawin. Ad tt-yekreh balak yiwwas yumayen, ad ɣa ad idisidi as-yini bruɣ. Mi s-tenniḍ ayɣer, acuɣer i s-tebriḍ, ak-yini kerheɣ-tt. Hal tara win ikerhen tameṭṭut yesɛa lḥeqq ad s-yebru, lkerh weḥd-s? Dagi Ṛebbi subḥanu iḥureb tamsalt-agi, yenna-yak ala. Tis xemsa taneggarut, Ṛebbi ihḍer-d f lḥayat zzewǧiya. Nniɣ-awen-d ay atmaten di ddurus imezwura. Muḥemmed yebra-yas i Ḥefṣa neɣ ur s-yebra ara? Aniɣ a Saɛid Buyezri. Wi d as-d-yerran Ḥefṣa i Muḥemmed? Axaṭer limer am Muḥemmed tebra, wi tt-id-yerran? Taṣurt-agi n Nnisa, parmi timsal i fi d-temmeslay, la vie conjugale, lḥayat zzewǧiya. Ixdem-d ccṛeɛ les repères di Lqur'an Lkarim. Lḥayat zzewǧiya akked rebɛa tilawin, a Saɛid Buyezri, akked geddac taklatin, amek? Tsemmaḍ-as lḥayat zzewǧiya? Neɣ ad tettmeslayeḍ ɣef wiyaḍ? Ad tettmeslayeḍ ɣef wiyaḍ, argaz akked tmeṭṭut. Argaz akked tmeṭṭut, ad iṛebbi tayri, ad tt-snernin, ad tt-ssiwḍen ɣer temlilit anida ad bnun axxam, ad sbedden axxam, ad sɛun arraw-nsen. Winna tzemreḍ ad tmeslayeḍ, ma yella ad tmeslayeḍ ɣef urgaz akked tmeṭṭut, tzemreḍ, am akka t-id-tenniḍ, lḥayat zzewǧiya, argaz akked tmeṭṭut. Acu dinna ɣer-wen a Saɛid Buyezri ur yettkellix ara. Lḥayat zzewǧiya-agi ineslem, d argaz akked snat tilawin, akked rebɛa tilawin, tlata tilawin, akked taklatin. Tsemmaḍ-as i tagi lḥayat zzewǧiya, 2024? Neɣ d tmesxiḍ, asmeḍreg ad tesmeḍrigeḍ. Les repères, urgaz d tmeṭṭut, les droits, les devoirs, lḥuquq. Gar wergaz akked tmeṭṭut, acu le livret de famille-nwen a Saɛid Buyezri, rebɛa tilawin. Yezmer uqbayli i wayagi? Xas ulamma atan le livret de famille dinna deg uxxam-is d anagi, yezmer ad yekker ad t-id-iddem ad iwali ma d ṣṣeḥ rebɛa tilawin i s-yefka Ṛebbi-agi-nwen i izedɣen di sebɛa igenwan. Neɣ d lekdeb? Tsemmaḍ-as lḥayat zzewǧiya tinna, winna qqaren-as lburdel. Winna a Saɛid Buyezri d dderb. Lḥuquq, lwajibat, bac ur yestɛeddi ɣef wa. Ihḍer-d f lmuɛacara bilmeɛruf. Tigi d xemsa temsal i fi d-yehḍer Ṛebbi subḥanu di layat-agi, si laya 15 armi d laya 21 min surat An-Nisa. Ad nebdu yiwet yiwet. Yiwet yiwet. Tebda laya tenna-d: واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم. La ḥaya fi lɛilm. La ḥaya, la ḥaya fi lɛilm wala fi ddin, a Saɛid Buyezri. La ḥaya fi lɛilm wala fi ddin. Acu, nezmer-as i wayagi akk ara d-tiniḍ, nezmer i wayagi akk ad tettmeslayeḍ a Saɛid Buyezri, neɣ ur s-nezmir ara? Imi keččini han ad tesmeɛriqeḍ, ad teffreḍ, ad teffẓeḍ awal, u tugiḍ ad t-id-tiniḍ akken yura s uberkan ɣef ucebḥan, tugiḍ ad t-id-tiniḍ akken i t-id-yenna Ṛebbi s tquraycit. Wissen acimi tɣunzaḍ s teqbaylit? Wissen acimi d urar i tetturareḍ? من نسائكم فاستشهدوا عليه. Tella laya i d-iqqaren إذا أتوا رجالكم بالفاحشة, neɣ siwa tilawin i d lfawaḥic? Tura mel-iyi ma yella, amek i d-yenna? نساؤكم الفاحشات. الفاحشة من نسائكم واللاتي يأتين الفاحشة. Mel-iyi ma yenna-d والذين يأتون بالفاحشة من رجالكم. Yenna-d neɣ ur d-yenni ara? Xaṭer ula d irgazen xeddmen lfawaḥic. Ahan, atan Arezqi double puce. Keččini double puce. Akken akk tellam akk d les imams, akk leǧwameɛ iqbayliyen akk tesɛam akk deux téléphones, deux puces, deux puces, rebɛa les puces. Ččuren les téléphones-nwen d les appels inconnus. Les appels inconnus. Wiyaḍ akk sɛan ismawen, kenwi wi wen-d-issawalen inconnu, inconnu, inconnu. Yerna rebɛa les puces, mačči tinna n wexxam. Tinna n wexxam, siwa tawacult i d-issawalen ar ɣur-s, tinna n wexxam. Ma d tlata-nni nniḍen, siwa les inconnus, inconnus, inconnus. Wissen ayen? Lfawaḥic. Acu Ṛebbi-agi-nwen ad tenwuḍ yettu-ten, ur d-yenni ara والذين يأتون بالفاحشة من رجالكم. D tilawin kan, d azagur n tilawin i yehrawen, sfeḍ ayen i k-yehwan, d azagur n tuyat n tilawin hrawit, zurit, tsaɛit, sfeḍ ajenniw i k-yehwan, sfeḍ-it ar ɣer-sent. Ma yella d irgazen, irgazen, ma huwa yak. Taba, argaz ad yeddu, ad yezwi, yekfa wawal, netta d azway kan ara d-yezwi. D tameṭṭut ara ifersen, d tameṭṭut ara ileqḍen, d tameṭṭut ara icerwen, netta ad yezwi, netta ad yezwi, akka, yiwen neɣ sin wussan ad yeddu ad yezwi. Yerna ad yedder taqabact gar tuyat, taqabact gar tuyat, ad tt-id-yawi, tenwiḍ yettmeslay, neɣ yesṭuqqut awal ma yeddu ad yezwi, neɣ ma ara d-yuɣal. Awal ulac, d isemmaḍen, am tewwura n leḥbas. الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم. Acu kan kenwi ma tettmeslayem, ad tenwiḍ siwa wiyaḍ i yesɛan tilawin. Kenwi ur turiwem, ur tezwiǧem, ur tesɛam tiyemmatin, ur tesɛam tiyessetmatin, imi wiyaḍ, d wiyaḍ kan, d wiyaḍ kan i yesɛan yessi-tsen, i yesɛan tiyemmatin, i yesɛan tiyessetmatin. Kenwi ur tesɛam ara. Kenwi ur tesɛam tiyemmatin i ken-id-yurwen, ur tesɛam tixaltitin, ur tesɛam tiyessetmatin, ur tesɛam yessi-twen. Nnisa kan n wiyaḍ, lfaḥicat. Acu bɣiɣ ad ẓreɣ, ma yella ad nuɣal ɣer ṣṣwab, ma yella nnisa-agi التي تأتي بالفاحشة, ma yella yegla-d s tyemmatin-nwen akk d tiyessetmatin-nwen akk d yessi-twen, neɣ d wiyaḍ kan. Yerna ur d-yegli ara s yergazen, ad twehmeḍ. La ḥya fi lɛilm. Wala fi ddin. Lɛilm ulac deg-s tamusni, ulac deg-s leḥya. Ulac. Dagi Sidi Ṛebbi ihḍer-d, أكرمكم الله, fi lfaḥicat zzina. D yiwet lǧarima tameqqrant, anda tella siwa lefsad i yellan. Xaṭer am akka d-nniɣ di lbidaya, Lqur'an yebɣa ad izreɛ les valeurs, ad izreɛ leqder, lḥurma, nnif, laxlaq, tigad-agi yebɣa ad tent-izreɛ ccreɛ, leḥya. Ayen, zik lemtel i d-nenna acḥal iberdan. Rju kan ay aytma. Mačči dagi. Xedmeɣ-tt iman-iw neɣ acu kan xedmeɣ akkagi? Acu kan ɣelqeɣ tagi? Voilà, ok. Alors, ulac wi d-iceggɛen tinubga. Ad nniɣ i yellan dagi, siwa wigad yeɛyan neɣ wigad yettsetḥin. Alors, les invités, ulac. Ih, aneft-as i Saɛid Buziri ad yerwu awal. Akin ccbaḥa n urgaz d tirugza, walakin daɣ ccbaḥa n tmeṭṭut d leḥya. Leḥya d ayen yelhan aṭas. Ma yella yiwen ikkes lḥijab n leḥya. Deg wayen akk i d-neɣra ɣef Muḥemmed, ur d-nufi ara Ɛica tessetḥi, neɣ Ḥefṣa tessetḥi, neɣ Zineb tessetḥi, neɣ isem-is tinna Umm Ḥabib tessetḥi, ulac tin akk i tessetḥin deg-sent. Dɣa tamecṭuḥt, tabuzeggaɣt-agi tamecṭuḥt, maḍi, maḍi. Tessufuɣ yessi-s n wedrum i wakken ad tesmermec i Iqurayciyen. D nettat i yeqqaren i yessi-s n wedrum, tabuzeggaɣt-agi n Ɛica. D nettat i yessufuɣen tullas n wedrum, tullas akkagi n wedrum, timecṭaḥ akkelli, nettat imir-nni yebda-tt-id ccib. Tessufuɣ tullas n wedrum, tullas akkelli n xwali-s, n ɛemmi-s, n watmaten-is, n yessetma-s, tullas. I wacu? I wakken ad dragit cabab Qurayc. Yura s uberkan ɣef ucebḥan. Tessnem leḥya kunwi tagi, teqqareḍ لا حياء في العلم ولا في الدين, tura tettmeslayeḍ ɣef leḥya. Tettmeslayeḍ ɣef twaṣra. Yemgarad wawal-nsen, amek yemgarad wawal-agi n ddin Ṛebbi-agi-nsen. Seg yiwet tama yeqqar لا حياء في الدين ولا في العلم, seg yiwet tama yettmeslay ɣef leḥya. Siwa lexṣara ara yeḍrun, siwa lefsad ara yeḍrun. Sidi Ṛebbi yefka-d leḥkam deg wawal-is. Yenna-d, baɛid ccer, ma yella yiwen yesɛa tameṭṭut teɣleḍ deg wayen texdem ayen iḥrem Ṛebbi subḥanu, walakin mačči kan d awal, ilaq s rebɛa n ccuhur. Azul, keččini a gma, azul. I ma yella d argaz i iɣelḍen, amek? Usmen seg-i, azul, azul keččini, ini-d. Ilaq-as lfalaqa daɣen. Xaṭer ittmeslay kan, allati تأتي بالفاحشة، الذين يؤتون بالفاحشة, amek? D acu-tt lfaḥica? Ayen iqebḥen, ayen icemten, ayen ifuḥen. Akken i t-fehmen akk nitni belli ma yella argaz akked tmeṭṭut msefhamen, mḥemmalen, myeɛcaqen, xedmen tuzuft, d lfaḥica, d lqabiḥa, d tacmat. La, annect-nni d ayen igerrzen, ma yella mḥemmalen gar-asen, wala mačči d lfaḥica. Wa d lfaḥica, teḥwaǧ الزاني والزانية فاجلدوهم كل واحد منهما 100 جلدة. Ilaq ad ɛeddin, asen-ɣren lfatiḥa, mulac d lfaḥica. Akka i fehmeɣ nekkini. Ilaq asen-ɣren lfatiḥa, bac mačči d lfaḥica, la. Ala Saɛid Buzi ak-yeqqar tafekka teḥwaǧ التأديب. الجسد يستحق التأديب. Amek yiwen si ma yili yeḥma, ilaq ad yettwarebba, neɣ ilaq. Belli aǧeld-agi, ajekkuḍ-agi ara yettwajekkuḍ, Saɛid Buyziri yessefhem-aɣ-t-id, ixdem-aɣ-d tafasir s lqabailiya, ak-yeqqar belli tafekka teḥwaǧ ad tt-tṛebbiḍ s tiɣrit. S tiyita. الجسد يستحق التأديب. D abaxix, d abaxix. Acu ak-iniɣ, ayen tagi, rebɛa les puces-agi yesɛan. Yiwet tenniḍ-d yessexdam-itt i wexxam, i twacult-is, yakk. Ma d tlata nniḍen, ssexdamen-ten i rruqyat. Les inconnus. Ih, ad ten-xeddmen i rruqyat, ih. Les inconnus, les inconnus. Ih, les rendez-vous, ad ttruḥun reqqun s tuffra. Ur iban ara ma d arqu i reqqun neɣ d ayen nniḍen i xeddmen. Beddel-as wawal kan, beddel-as awal, atan ad ttemcabin. Ad ttemcabin. Reqqu d aqu. Ma ɣer-it-id zelmeḍ neɣ yeffus yiwen wawal, lmuɛǧiza s teqbaylit. Ɣer-it-id ama sya, ama sya, akken i yettaru. Akken i yettaru, d annect-nni. Ttemcabin, ttemcabin, sima ten-id-meslayeḍ akkagi, kif kif nsen. Acu ak-iniɣ daɣen, tẓeḍ d acu, nekkini wehmeɣ kan, Leqbayel-agi imselmen, mazal-iten bbehban ad ttamnen s wannect-agi yakk-lli. Mazal-iten, mazal bbehban. Mazal bbehban ad ttamnen s wannect-agi. Ttamnen axaṭer ur ɣrin ur ẓrin. D acu i ɣ-yeǧǧan aql-aɣ nekker-d ad ten-id-nessaki cwiṭ, ad ten-nesɣer cwiṭ, ad issinen. Mi atan tura aql-aɣ di 2024, atan ayen aṭas, la, TikTok, isem-is-agi, les réseaux sociaux-agi, atnan feḍḥen-d kullec. Ulac win ur yesɛan ara ayen, ur yesɛi ara annect-agi, bac ad iẓer belli yakk d lekdeb, bac ad ifaq. Neɣ ala? Atan aberkan ɣef ucebḥan, akka i d-qqareɣ. Mazal Saɛid Buyziri ay ikellax, neɣ ad iruḥ yiwen ay ikellax. Ma ad d-qqareḍ aberkan ɣef ucebḥan, ad d-qqareḍ timucuha n Muḥemmed, asekkak n Muḥemmed. A tura atnan zad d acu daɣen, atnan i k-qqaren, ttruḥun s ayennat. Ɣer les wilayas-agi, ad jemɛen arraw n Leqbayel, igerdan, tullas timecṭaḥ yakk-lli. Ma yella ur telsa ara lḥiǧab, ur tetteddu ara di lkar. S ccuruṭ. Bac ad ruḥen. S ccuruṭ, ilaq ad tels lḥiǧab, taqrurt tamecṭuḥt. Mulac ur tetteddu ara. Ad yefreḥ Saɛid Buyziri. Ih, ad yefreḥ Saɛid Buyziri. Ih, ma tiwali lsat akk lḥiǧab, akk tiṭaḥ lḥiǧab akk-lli, bien, ad nefk udem i teqbaylit belli iqbayliyen d inselmen. Ad imselmen, ad imselmen. Ttzuxxun yes-neɣ, ttzuxxun yes-neɣ, qqaren Leqbayel, Huma lli yestexdmu ddin xir menna. Llan aṭas n Waɛraben, timura n Waɛraben qqaren d tamurt n Leqbayel i yeṭṭfen aṭas di ddin. I yeṭṭfen aṭas di ddin, i ixedmen nneḥw akked ṣṣerf. Ih, ula d lluɣa lɛarabiya-agi-nsen, d aqbayli i sen-ixedmen nneḥw akked ṣṣerf. Ih. Nitni d wagi d ccɣel-nsen, bɣan ad rren tamurt n Leqbayel daɣen arabophone, bɣan ad skecmen taɛrabt bac ad tuɣal l'Algérie yakk, Lezzayer yakk d taɛrabt, yakk ad ttmeslayen s taɛrabt. Muqel kan, atan di Lbwira, sima truḥeḍ ɣer Lbwira, ad ten-tafeḍ, Bumerdas dayen, Bumerdas teqqim-d 10% taqbaylit i d-iqqimen di Bumerdas. Di Lbwira mazal Bumerdas d iqbayliyen. Mais la plupart, lketṛa-nsen yakk ssexdamen, lketṛa-nsen. Lketṛa-nsen di Tizi Wezzu, lketṛa-nsen di Tubiret, lketṛa-nsen di Bgayet, ṭṭuqten, mačči siwa Bumerdas. Acu kan, ur ilaq ara ad neqqar akka Bumerdas, Bumerdas, axaṭer mazal Tizi n Ɛli n Sliman d iqbayliyen, mazal Leɛzib Uẓɛmum d iqbayliyen. Ih, ala, mačči zeɛma ttakaseɣ leqder, neɣ mačči f lwilaya nniḍen, mačči d leqder i ttakaseɣ. Sinon, attan tleḥḥu akken arma tuɣal 100%. D ayagi bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Bumerdas, par exemple, teggra-d 10% taqbaylit. Di Lbwira teggra-d waḥed 30%. Di Bgayet. Nettwaɣ, yettwaɣ wakal aqbayli. Ih, ih, wagi, muqel, par exemple, Sṭif, dayen, Sṭif tuɣal 100%. Ḥala ma yella teffɣeḍ ɣer Lburǧ i mazal At Wertilan, yakk leǧwayeh-nni. Ma d Sṭif, Sṭif nekkini si zik nekkini ǧeɛleɣ d tamurt n Waɛraben. Armi acḥal ayagi, seg wasmi faqeɣ belli Sṭif d tamurt n Leqbayel. Zemreɣ ad k-d-iniɣ waḥed 20 sna ayagi faqeɣ. Zik nekkini ǧeɛleɣ, xaṭac di lkartyi anga lliɣ zedɣeɣ, llan aṭas Isṭayfiyen di lkartyi-nneɣ. Ḥala s taɛrabt i la ttmeslayen. Leɛmer sliɣ i yiwen yenna-d awal s teqbaylit. Tfehmeḍ? Am di Tizi Wezzu. Am di Tizi Wezzu, ma tleḥḥuḍ di temdint Tizi Wezzu, ur tselleḍ ara akk i teqbaylit. Ih, fuma la plupart-nsen yakk d arraw n lḥares lǧemhuri. Wissen, ih, ad tafeḍ, ad tafeḍ. La, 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 mačči wissen, ayen i k-d-qqareɣ d tidet. La plupart-nsen yakk d ayennat, baba-tsen xeddmen di lḥares lǧemhuri. Ad k-d-rnuɣ sufella. Ad k-d-rnuɣ sufella daɣenni, ulac di twacult-nsen ur sɛan ara un délinquant neɣ arebrab. Ad ten-tafeḍ di xemsa setta atmaten. Xemsa setta atmaten. Wiyaḍ, tsemma tranquille, cwiṭ tranquille akkenni, mais ad tafeḍ sin neɣ tlata cudden i la délinquance neɣ ar trebrabt. Tagi officiel ad k-tt-id-iniɣ. Di lkartyi anga i zedɣeɣ, ulac tawacult ur sɛan ara deg uxxam un délinquant neɣ arebrab. Ok. Akka. Akka i ak-tt-id-iniɣ, fuma di Alger, mačči zeɛma di lǧiha nniḍen. Ẓer, ḥares lǧemhuri, la plupart-nsen yakk di Alger zedɣen. Ok, Usman seg-i. Ad nwali acu ad aɣ-d-yini le Catalan, le Catalan. Tanemmirt. Tanemmirt i kečč i d-yessawlen. Tanemmirt a gma. Tanemmirt. Tanemmirt. Le Catalan. Le Catalan, yiwen. Ur ẓriɣ ara ma yella d-tselleḍ, le Catalan, neɣ ulac, acu ad nefk awal i ɛadu Llah wa Rrasul, ansuf yes-k, azul keččini. Azul fell-ak a Nabil. Azul, ansuf yes-k. Ad yenfeɛ Rebbi s lbaraka-ik. Ulac lbaraka, ma d taqbaylit tella, nebɣa ad tili, nessaram ad tili yal ass, ma yella lbaraka tella, ulac. Ma as-d-iniɣ kan i gma-tneɣ, yeɛni, ini-ak Sṭif uɣalen akk d Aɛraben, xaṭi nekk a gma Sṭif ur uɣaleɣ ara d Aɛrab. Atan ihi. Uɣalen d Aɛraben. Acu akkagi wwin-aɣ annar. D acu Sṭif texleṭ, llan Waɛraben, llan Leqbayel seg zik. Mais Leqbayel qqimen d Leqbayel, Aɛraben qqlen d Aɛraben, d Aɛraben, et puis c'est tout. Yerna ar taggara-agi aṭas akk lli Twurtiran uɣalen d Aɛraben, neɣ d lekdeb? Nekk i twurtiran. Aṭas akk i d-yukin ɣer taggara-agi. Am akken ruḥen ad ddun, yuɣal ar taggara-agi, asmi akk yeṭṭuqet akk wawal ɣef tmaziɣt, les événements akk i d-yeḍran akk lli, 2001, isem-is, nezwir si 80. Aṭas akk i d-yukin ula d nitni. Non, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Tura keččini han d-nnan n At Wartiran, mačči d nekkni ad d-yinin, kečč i d-yeqqaren. Voilà, exactement. Acu kan, ma yella nmeslay ɣef wakal n teqbaylit, ma yella iruḥ-aɣ wakal, ma yella meččet-aɣ tlisa, oui, meččet-aɣ tlisa, iruḥ-aɣ wakal. Iruḥ-aɣ wakal, ah oui, c'est vrai, d ṣṣeḥ. Ayagi yella, ayagi d tidet. Ayagi yella, oui. Ṣaḥ, ɣer lberj. Ur qqiment ara tlisa-nni, ur qqiment ara tlisa-nni i d-yeǧǧa urumi neɣ i d aɣ-yekkes urumi, i yekkes urumi i uqbayli. Asmi d-tira tazzayrit, tilisa-nni i yettwakksen, ass-agi ttwasfḍent, mačči d tlisa-nni. Mačči d tilisa-nni, parce que adabu ixeddem. Ur iggan ara netta, ixeddem toujours. Les écoles s taɛrabt, la télévision s taɛrabt, Blad Qbayel, lbaṭimat, agdur ar Leqbayel ibennu lbaṭimat, voilà, ɛandi awi, ur ẓriɣ ara ansi d-ttawin akk, hna Stalin dinna. Xeddmen, xeddmen, qeddcen. Igerrez. I wayagi yuran di l'écran, ayagi akk i d-yenna Saɛid Bouizer, acu tenniḍ? Adi d askak akk i ta, ya gawa. Tzewǧeḍ neɣ ur tzewǧeḍ ara? Zewǧeɣ. Asmi tzewǧeḍ, ccix n lǧameɛ? Ah, ulac ccix n lǧameɛ, la. La ccix n lǧameɛ, la ccix. Di tmurt? Non, deg Fransa i zewǧeɣ nekk. Nemsefham. I limer di tmurt i tzewǧeḍ, imi iḥedder ccix n lǧameɛ ad iɣer lfatiḥa? Ur zewǧeɣ ara. Ad qqimeɣ célibataire. Ur tqebbleḍ ara ad k-texṣer twacult-ik? Ah non, ɛjeb. Ad llan la famille ur yettlaɛin ara, ar ass-a ussan ur yettlaɛin ara. D les bac plus 5 ay teqqareḍ ay agawa, d les bac plus 5. I ma yella s ttexmam n wass-agi ad tzewǧeḍ di tmurt, ad yili ccix n lǧameɛ neɣ ur yettili ara? Jamais. Xas ad tekker twacult-ik, ur yettili ara. Nek twacult-iw ar ass-a ussan ur yettlaɛin ara. Mačči tamacahut-ayi d lekdeb, Lqur'an-ayi d lekdeb, ur yettlaɛin ara ar ass-a ussan. Ur k-ttlaɛin ara imi ur tettamneḍ ara? Akka, oui, imi ur ttamneɣ ara. D'accord. U yerna ɣran ay agawa, bac plus 10, mačči plus 5. I ma t-id-qqaren akka ttubarken ɣef ucebḥan ass-agi, amek i ttuɣalen? Ẓriɣ acu sɛan deg uqerruy-nsen. Toujours ttafen-d un échappatoire, ay agawa, ttafen-d toujours amek i xeddmen lmakiyaj, amek i, malgré asen-tessekneḍ akka-yini, s la preuve, s kullec akka-yini, non, toujours ad yaf un échappatoire, tawwurt ansi ad irwel. D iselman, c'est des anguilles. Ouais. Exactement, ouais. Yiwet tikkelt, yiwen la famille-inu, nniɣ-as belli lukan si tu arrives à me convaincre, nniɣ-as nekk ad xedmeɣ liɛtikaf d qiyam lleyl, ur tteffɣeɣ ara deg lǧameɛ. Nniɣ-as qenneɛ-iyi, voilà. Ibda-yi-tt-id ttewḥid, ttewḥid, ttewḥid. Nniɣ-as, ddin Ṛebbi n ttewḥid. Nhedder f Lqur'an, nhedder f ttafasir, nhedder f ssira nnabawiya. Mačči ddin Ṛebbi n ttewḥid. Yeṭṭef-iyi ttewḥid, ttewḥid. Ur yettǧa, nniɣ-as, ruḥ ad tṛebbuḍ. Ya, xaṭer d ayen kan, am akka, ad k-imeslay ɣef ttewḥid, ad s-tenwiḍ Ṛebbi d ameddakel-is. Exactement. Ad tenwiḍ Ṛebbi-agi yessen-it, myussanen, ad k-d-imeslay ɣef Ṛebbi, acu taktabt-is, qerriḥ diddi. Ad twehmeḍ deg-sen, tamusni-nsen, Ṛebbi, ak-d-mmeslayen ɣef ttewḥid, Ṛebbi, bla, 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 bla. Acu ma asen-tiniḍ, ya, ṛwaḥ kan ad nwali taktabt-agi n lwaḥidun-agi-nwen, ur zmiren ara, bac plus 10 ur yezmir ara. Sefhem-iyi-d: وامرأة مؤمنة وهبت نفسها. Sefhem-iyi-d, nnbi iceyyeɛ-it-id ad yenkeḥ. Iceggeɛ-it-id ad yenkeḥ, armi tewhem tmeṭṭut-is, Ɛica, tabuzeggaɣt, yerna yettwabdar fell-as belli كان يطوف على نسائه بغسل واحد. Yella itezzi-d ɣef tilawin-ines s yiwet tarda. Mačči d yiwet, niɣ snat, niɣ d tlata. Ima d asekkak. D asekkak akk. Tanemmirt a Ɛebdu, ɛadu Allah. Ad nwali ma yella le Catalan yuɣal-d neɣ mazal-it ur yestufa ara. Le Catalan, aql-ik dagi? Ssiɣ amaṭṭaf-nni-inek. Ad iniɣ ulac-it neɣ amek? Neɣ ur yeẓri ara amek ara yessiɣ amaṭṭaf-ines. Ulac fell-as. Yella kra tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, a Ɛebd, isem-is ɛadu Allah wa Rasul? Ala, yegwa. Ok, ad k-iniɣ ihi, tanemmirt i kečč i d-yessawlen, ad k-iḥmel wayen yelhan, ad d-isteqsi fell-ak. Tanemmirt. Azul, azul d ameqqran i wat Sṭif. Tanemmirt, tanemmirt, ɛadu Allah. Tanemmirt, ṣubbi, ṣubbi. Tanemmirt a gma. Azul, azul. Amdani, azul. Ad k-d-nsel, amin ad d-issawalen si Lbir. Akka igerrez. Iwa, akka. Azul keččini, igerrez. Ṛebbi, acu d-yenna urgaz dagi, ayen ad nehder, nekni atan ad thedreḍ à la place-nneɣ, ur nzemmu telliḍ keččini. Allah ma sɛiɣ lxaṭer akk ad d-yenna acu d-teqqareḍ akka. D Saɛid Buyzri, Saɛid Buyzri i t-id-isṭuqten. Ḥaca-k bu yiẓẓan, winna acu bu yiẓẓan, ya, mi neẓra-ken-id kan akk. Rnu sqeɛd cwiṭ amikru-nni-inek, neɣ sseqreb imi-k s amikru-inek. Lmuhim. Akka, akka igerrez. Thedreḍ deg umkan-nneɣ, je te tire chapeau. Tanemmirt. Nekkini wellah ma sɛiɣ lxaṭer ad hedreɣ, ad hedreɣ. Ad k-yefk Ṛebbi lǧehd. Atnan ɣur-k, ḥawel-asen-d. Ḥawel-asen-d. Dima xas ḥawel-asen-d. Acu kan, ay akken yebɣu yili. Ḥaca Allah ibarek. Ay akken yebɣu yili, am akken i t-id-ggareɣ yal tikkelt d asteqsi, ma yella tezmer twacult taqbaylit i wayagi yettwabdaren di sridat-agi-nneɣ si tektabin-agi-nsen? Ttxil-k, ay agawa, yeɛni, nekk wellah ma smeḥsiseɣ akk wacu d-iqqaren daxel. Nni ɛeddan ṛṛusa-nsen, wwin t-id-yewwin, wwin t-id-yeqqaren. Nekk lḥaṣun, jamais ɣriɣ ttmesxir-agi-nsen, jjinan-iyi mliḥ, mliḥ, kerheɣ-ten, ur ten-supportiɣ ara yakk, kerheɣ akk ad ẓreɣ acu d-qqaren. D ayen ur yekcimen ara akk s aqerru, d ayen ur yetqebbel ara akk leɛqel, d ayen ur iqebbel ara akk umdan, d lbaṭel, d abarar kan akka. Acu ay gina nekkini? Ad rnuɣ ad sen-smeḥseɣ acu i d-iqqar nekkini. Wellah ma zemreɣ akk ad s-smeḥseɣ akk. Igerrez, ima yella, igerrez, ima yella tura ad d-uɣaleɣ ar tudert-ik keččini. Ma yella tzewǧeḍ neɣ ur tezwiǧeḍ? Nugad ad ɣ-d-awin ccix. Tin tqesdeḍ ad k-d-awin ccix. Ad tqebleḍ tagi, ad k-d-awin ccix, ad d-tlaleḍ s ccix, ad tjewjeḍ s ccix, ad temmteḍ s ccix, ilaq amrabeḍ yezga ɣef tewwurt. Amek yeɛni? Lbaṭel neɣ xaṭi? Nekk ad ttwaliɣ d lbaṭel. I keččini, ma yella ad d-iḥḍer zzwaǧ-ik s ccix neɣ ad d-tekkreḍ ad d-tiniḍ meddah? Ad tigzi, nekkini, tesma, mtɛasina, nṭelt-iyi s yibeddi, ad tt-iqeblen. Ya, ma bɣiɣ ad nxedmeɣ aẓekka-inu, asina nṭelt-iyi s yibeddi. Nitni ay iqeblen, non. Xaṭi, ilaq ad k-qeblen, ilaq ad k-iẓer ccix, ay ixdem adossier, amek ad k-iceggeɛ. Tmesxir, la. Tmesxir, d amidadi. Tmesxir aberkan akk. Zall-asen. Bu yezri, Azul fell-awen. Suref-iyi, amdan-nni, ẓriɣ ma yella tekfiḍ-d awal-ik neɣ mazal. Ihder, ihder, aql-i smeḥsiseɣ. Inna-yak awa, bɣiɣ ad tfehmeḍ une chose, lwala dduni lfirak, d acu-t? Winna s teqbaylit, ad t-id-tiniḍ, llufan i d-ilulen n bab n wusu, belli n bab n urgaz d tmeṭṭut-nni irefden tadist, llufan i d-ilulen n bab n wusu, win yessulin tadist, winna fell-as aẓru. Tfehmeḍ akka s teqbaylit? Lwalad uli lfirac, lwalad uli lfirac, llufan ara d-ilalen, winna n bab n wusu, winna n bab n wusu, lilfirac, anwa i d bab n wusu? Bab n wusu d argaz d tmeṭṭut-nni i irefden tadist-nni. Mbeɛd ad yuɣal inek. Ad yuɣal ines, ad yuɣal n bab n wusu, n urgaz d tmeṭṭut-nni. Ma yella d argaz-nni i s-yessulin tadist, winna fell-as aẓru, winna ad yettwarjem. Ma kečč ad tṛebbiḍ. Kečč ad tṛebbiḍ, ad tṛebbiḍ yerna ad tnefqeḍ. Isem-is aṭajir i yewten di lmux-iw, aṭajir direct. Ur fhimeɣ ara. Akken i tfehmeḍ swaswa. Am akka ur tefhimeḍ ara swaswa. Yeqsen wala dduni lfirac. S teqbaylit, cfu-yas, axir ad tecfuḍ s teqbaylit. Llufan i d-ilulen n bab n wusu, ma d tadist win i tt-yessulin fell-as aẓru. Sekk da tawiḍ bessif keččini. Bab n wusu, kečč ad tawiḍ bab n wusu, argaz d tmeṭṭut-nni, ad t-yawi ad d-infeq fell-as, ad s-iqqar a papa, ad s-iqqar a mimi. Yerna ulac awal. Yerna ulac awal, neɣ ad teffɣeḍ i tcerɛit. Ur ẓriɣ amek, tawwurt ka tcemmeɛ lmux. Lmux, icemmeɛ ccɣel-agi lmux. D awezɣi. Ṣafi, wigi lislam-agi wwin-at, lislam kiluṭ. Iqurayciyen. Iqurayciyen. Lislam iqurayciyen. Kiluṭ, kulci t-id-yennan, par exemple, ci d-imeslayen, ɣas si llif, ɣas skaddem, ḥaǧa, han Buziri ad d-iheddren. Ak-iqqar Saɛid Buziri, ak-iqqar tafekka n wemdan teḥwaǧ ttrebga, ilaq ad tt-tṛebbiḍ s ujekkaḍ. Wacu ɣa t-iṛebbin tura? Aql-aɣ ad t-nettṛebbi. Ma s ujekkaḍ, mačči s wawal. Tura akka, axir limer s ujekkaḍ, netta, limer ad testeqsiḍ ak-yini axir limer d tiyita i ttwawteɣ, wala ajekkaḍ-agi ttwajekkaḍeɣ yal ass di les réseaux sociaux. Acu qqaren-as s teqbaylit, awal mi ara yeffeɣ imi, am aɛbar, ur d-ittuɣal ara. Am terṣaṣt. Mačči d taɣawsa ad tt-id-taɣeḍ, neɣ ad tt-id-terreḍ, neɣ ad tt-id-tmetreḍ, neɣ d awal. Mais ma tesmuɣiḍ kif smeḥsen yiwen am wagi. Est-ce que dderwic, yaqas un psychologue neɣ ala? Ala, c'est des bac plus 5, kerfen tagecrirt zdat-s. Ẓriɣ-ten, ẓriɣ-ten, ẓriɣ-ten akka. Akken kellex, wiyan kellex, ttkellixen i lɣaci daɣen, kif kif. Mačči zeɛma, kellex ttkellixen, Buziri, s wacu ttkellixen i lɣaci-nni wiyaḍ. Wigad-nni ḥemmlen akk, wigad-nni d izumal deg-sen ḥemmlen akk ddubur. Bah, c'est sûr. Acu ttruḥun ttẓallan, akkagi, tturaren, ack-it, yettruḥ ar lǧameɛ, ad imḥu ddnub-is, gar lǧamuɛa d lɛaṣer, ad imḥu ddnub-is. Akken i d-yenna yiwen lḥaǧ akkenni. Yelsa aqendur akkenni, yelsa aqendur, mi yelsa tacacit, mačči aqendur-nni acebḥan. Wagi n zik akken i ireqqem, kul da yeksi baba-k, xas ddewreḍ dagi deg uxxam, s leḥwayeǧ kan gauche droite. Yenna-yi direct, qqar ṭṭeb yakan, ɣas kkes-it. Imugar-d yiwen n lḥaǧ akken, qqar-as, ma qqar kun tacacit ad truḥeḍ ad tẓalleḍ. Yenna-as, ur zmireɣ ara, suis incapable, yenna-as, sɛiɣ ku, yenna-as, sdragiɣ, irkelli, yenna-as, wala d acu ddunit-iw. Wac qqar txedmeḍ akk annect-nni, qqar mi tḍelbeḍ i Ṛebbi ssmaḥ, ad k-isemmeḥ. Ma s-yaruɣ leḥram. Akken i xeddmen. Ad d-illa ẓẓreb, ad tɛefsem, ad tettɛeddim akk ẓrubat. Tameddit ma truḥeḍ ad tẓalleḍ, ad tḍelbeḍ Ṛebbi ssmaḥ, ad ak-isemmeḥ. Tigad-agi akk sefḍent-t akka akk cwiṭ cwiṭ yal ass, syin akkin, Voilà, ma d lḥaǧ. Assume. Ayen i txedmeḍ, assume-it. Ala, acimi ad t-assumi imi ɣer taggara ad iruḥ ad d-issuden aẓru aberkan? Ad d-yemḥu ddnub-is akk s uẓru aberkan. Zeɛma ttkellixen iman-nsen, neɣ ttkellixen i lɣaci. Netta yeẓra acu ixeddem, yeẓra lmal i t-ixeddem, lmal i t-ixeddem, mais ad yesfeḍ ajenwi, yesfeḍ ar Ṛebbi. Atan Saɛid Buzid, tura nekni aql-aɣ d inagan. Yal tikkelt ma ara d-yenṭeq, ad k-yini d Ṛebbi i d-yennan. Akken i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is. Voilà, acu i d-qqareɣ nekkini. Kulci ajenwi yesfeḍ ar Ṛebbi, mais Ṛebbi-agi meskin ssamsen-t irkelli. Ma ur t-yeǧǧi ara Ṛebbi ad yeskiddeb. Rran-t d alelluc. Ur yeǧǧi Ṛebbi ad yeskiddeb daɣen, ha. C'est vrai. Ma yeskiddeb d Ṛebbi i yeskiddben deg umur-is. Waya tura amek ixeddem da, c'est ça. Kulci sefḍen-t ar Ṛebbi. Hrawit tuyat-is. Hrawit tuyat-is. Zir wudem-is, hrawit tuyat-is. Suref-iyi ameddakel-iw, leɛnaya-k. Ya. Ini-d, ad k-d-nsel. Am lkuru-agi-nsen, ttḥellilen, ttḥeṛṛimen mi bɣan. Am akken yeqqar, fais ce que je te dis, mais fais pas ce que je fais. Ad iḥellel mi yebɣa, ad iḥeṛṛem mi yebɣa. Am la constitution-nsen, skecmen les lois, skecmen les articles, la constitution mi bɣan, mi bɣan ad kksen, efk le droit iman-is, yesɛa deux, trois mandats mi yebɣa, ad yeskcem l'article swis ad k-yakuzi keččini mi yebɣa. Iselḥay lleɛba, yeṭṭef leqlam. Ṭṭfen a gma, ṭṭfen leqlam fell-aneɣ, ṭṭfen sslaḥ d ayen i yellan. Tura nekkini, tura nekkini Buzid-agi. Aɣ-sdrewcen. Ana ya ḥbib, Buzid-agi ad s-fkeɣ lḥeqq. Ma yufa ad yečč aɣrum, ad yerẓ tijujt n uzaggur-ik, ad t-yerẓ. Ad yečč aɣrum-is s yes-k. Yeɛni, acu tilla, ksan-aɣ am lemɛaz, susem kan. C'est ça, lmal, nessemḥasayen. Wigad nessemḥasayen i lmal. Muqel ay ameddakel-iw. Tura ma qbel ad nceggeɛ dderya-nneɣ likul ad qqaren taɛrabt, ad ɣren taɛrabt. Acu tebɣiḍ ad d-imudd likul taɛrabt? Acu tebɣiḍ ad d-tafeḍ s idis-ik d atmaten-ik ay bedden yid-k? Acu tebɣiḍ ad d-tafeḍ? Ini-yi. I tura d keččini, nettmeslay ɣef la génération-nneɣ. Ukud nemmeslay ɣef la génération imawayen-nneɣ, ur ssinen ara, kecgan ar lakul n taɛrabt. Parce que ur kan ma d-iffeɣ yeɣra. Ur ẓrin ara, ur ssinen ara, c'est des ignorants. Acu i k-qqareɣ nekkini? Qqareɣ mazal ad d-nsaru, ad ten-nceggeɛ ad lakul, ad ččen aɛekkaz i nečča nekkni. Nekkni neẓra belli ččan aɛekkaz. D tidet, d tidet. Arraw-inu kecmen ar taɛrabt. Ad d-rnun, ad d-fken imdanen am nekkni, toujours ad neqqim akka, toujours ur nettbeddil ara, ur nettbeddil ara fell-aneɣ, ur d-nettaf ara atmaten, ur d-nettaf ara yiwen caractère nsa, ur d-nettaf ara yiwen ttexmam nsa, ad d-nettaf iderwicen à côté-nneɣ, ad d-nettaf itaɛtuɛen, ibeɛbaɛen, ad ten-iṭafaren. Acu ma txedmeḍ ay ameddakel tura? Ma k-qqareɣ mazal ten-ttceggiɛ. Madam mazal ten-ttceggiɛ lakul qqaren taɛrabt. Madam mazal ten-ttceggiɛ lakul qqaren taɛrabt. Ṭayet-d ttway, liku, ṭayet-d ttway, yeɛni. Susem ɛliya nekkini. Ur ẓriɣ ara ma yella tekfam-d awal, neɣ ad s-nefk awal i gma-tneɣ i d-yulin. Efk-as awal, ma uqbel yettu tikti-ines. Efk-as ad d-yemmeslay. Atan ihi wawal ɣur-k a Ṭayiti, ssiɣ amaṭṭaf-nni-inek. Azul fell-awen. Azul keččini, ansuf yes-k. Azul fell-ak. Azul ay argaz. Azul ay argaz. Ur d-tkeccimeḍ ara les notifications-agi belli telliḍ. C'est bizarre. Ur ẓriɣ ara acu ad ak-d-iniɣ. Balak ilaq ad s-txedmeḍ la mise à jour i l'application-nni n TikTok. Mačči d yiwet. Tebra tmeṭṭut uḥwiya rebɛa tilifunat, yiwen ur d-ikcim notification. Amen-iyi. Maɛlic, ma cqa. Atan iḍher-iyi, iḍher-iyi sendiḍelli tɣennam akken, طلع البدر di Bgayet. Ih, twalaḍ tawaɣit yeḍran dinna, xedmen tameɣra, imi ḥefḍen warrac akked tullas, ḥefḍen Lqur'an Lkarim. Ih, ur ẓriɣ ma ilaq ad hedreɣ ɣef wannect-agi, ur k-id-tebɛeɣ ara. Ulac fell-as, d aqeṣṣer-agi nettqeṣṣir, ulac fell-as di ḍaya-agi. Iḍher-iyi d win akken ur nexdim ara régime. Ih, yeḥḍer dinna, ih. I iɛemren agraw. Yeɛmer agraw. Ih. Ih, daɛni, acini zzwaǧ bɣir lfatiḥa. D ugur ameqqran ziɣ ɣer lɣaci. Nekk zewǧeɣ briɣ bi lfatiḥa. Rnu ya, bac ccɣel-agi akk tura bac tseggreḍ déjà Iqbayliyen. Ulac wi tekker ar twacult-ik ad ak-inin nekkni mačči akken? Dɣa nenṣeḥ-ik ay argaz, ad truḥeḍ ad tzewǧeḍ, ad terǧuḍ tawacult. Amen-iyi, ma selleɣ akk i lɣaci-agi, ttwaliɣ di ɛemṛ akk sɛiɣ ugur. Ama di ddin-agi, di ɛemṛ ur ẓẓameɣ, di ɛemṛ ur ẓẓulleɣ, di ɛemṛ umneɣ. Di ɛemṛ, mačči d tizuxt. Ma selleɣ i medden sɛan akk uguren par rapport à tout ça, ttwehhimeɣ. Amen-iyi. Neɣ axxam uɣur i tkecmeḍ ad tafeḍ lkadr n ddin. Di ɛemṛ akk, déjà kkset-iyi iwḥin-nni. Netta taẓreḍ, la uxxam n Ṛebbi, taẓreḍ, la k-tt-id-ɛelqen di lḥiḍ. Ih, aṭas n lɣaci. Aṭas n lɣaci ar tura. Ulac axxam uɣur ara tkecmeḍ, tafeḍ les panneaux yakk, Leqran, Lfatiḥa, tiṣuṛt. Allahu akbar, Muḥemmed Rasul Llah. Ih, amen-iyi, llan lɣaci traumatisés, nni ma d-hedren akka lɣaci akk ɣef la religion, ad tettwehhimeḍ, ass-a nekkni mačči di ddunit i nella, imi ur netbeɛ ara ayen ata, nekk bu yecban. Aṭas ur ẓran ara belli la religion musulmane, c'est une religion diabolique et mortifère. Aṭas ur ẓran ara ccɣel-agi. Ay tura ẓran. Aṭas. Bu yecban, acu ifamiya-w mxalafen yid-i, acu xdem ayen i k-yehwan. Acu les derniers temps-agi, nekk ifamiya-w inṭeḍ-iten ujeǧǧiḍ-agi. Amen-iyi, ttuẓumen. Ttuẓumen. C'est la peur, c'est la peur, c'est la peur. C'est pas la foi, la croyance, c'est la peur. Ihi, nebɣa kan ad d-nini aql-aɣ dagi, ad nmarki la présence, nekk ad ssexsiɣ timacinin-agi. Tanemmirt i kunwi. Ẓriɣ ma tebɣam, ma yella win yebɣan ad d-yini awal-is n taggara, atan ɣer-wen. Tanemmirt a Tahiti. Ay agawa, ay agawa. La sorcellerie, ça se fait avec quelle religion ? Iḥeckulen. Tout, iḥeckulen. Tura wagi d lmiti aqdim i qqaren. Mais ça se fait avec quoi ? Avec quelle religion ? Ɣer wigad-agi s tineslemt, s Allah akked Muḥemmed. Le grimoire et tout, voilà, ça se fait avec quoi ? Acu ma yella d iḥeckulen-agi, mačči ɣer-sen i d-nnulfan, seg wasmi i tebda ddunit ay llan. D acu n-ttwaya, kini, c'est que les religions-agi, c'est des religions sataniques. C'est satanique, tineslemt, c'est satanique. C'est l'idolâtrie. Muḥemmed yella yettɛebbid aẓru, yessudun-it. Netta icudd s uɛebbuḍ-is, yesserwa-t. Icudd aẓru s uɛebbuḍ-is. Yettḥennun uzzi-s, yerna yessudun-it. Wala, acu ay d-nniɣ, wigi dagi di tneslemt-agi, ad ttamen, c'est les balivernes-agi, ẓriɣ ara nekkini d acu yesɛan di lmux-nsen. Neɣ akka, par exemple, yiwen am Bouizri, neɣ am Kiki, Ccix Kiki, wigi sɛan lḥeqq, qqsen aɣrum s yis, tfehmeḍ-iyi? Ih, d aɣrum i tetten, d acu-t ihi? Qqsen aɣrum s yis, wigi-nni normal. Mais wigi-nni ṭṭafaren, ur icqiḥ. Ur icemmek, a Dawed. Ayɣer teṭṭafareḍ? Gwen a Dawed. D tidet. Swa swa, ameddakel, nekk ssneɣ belli un prophète, c'est un profiteur. Yettprofiti l'ignorance d'autrui, yettprofiti tant qu'il s'en... Ça n'existe pas de prophète, ça n'existe pas de messie, ça n'existe rien du tout. Amek Ṛebbi ad d-iruḥ ar ɣur-k, ad d-iruḥ ar Musa, par exemple, c'est des commandements, Ṛebbi ur yezmir ara, yessetḥa Ṛebbi. Yugad. Ay atma, ay atma, ay tsellem. Oui. Ay tsurfem, ad ken-ṣubbeɣ, axaṭer yella yizem, yella yiwen isem-is Izem, iceggeɛ-iyi-d tinubga, iger-iyi-d acqirrew, netta d ineslem, ak-yeqqar, C'est un grand plaisir, c'est un grand plaisir. Ad ken-ṣubbeɣ, ǧǧiɣ kan netta, wakken ur yettili ara kra n ccwal. Il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. Tanemmirt-ik ay agawa. Tanemmirt i kunwi. Tanemmirt. Ḥawel-as kan, ḥawel-as. Aql-aɣ akka d-nsel. Ṣaḥ. Ulac ugur, tanemmirt. Ṣaḥ. Azul, azul. Et voilà. Ad tsellem ay Iqbayliyen, igri-d acqirrew, je te défie, je vais prouver, bla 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 bla, yerra-yi-d aɣyul. Yerra-yi-d aɣyul am netta, yettjuɛ dagi fell-i, iḥreq ddin Ṛebbi-k, iḥreq ddin uẓekka n Muḥemmed. S kra n yineslem ara ixedmen akkagi, am akka txedmeḍ akkagi, d kečč ara yawin ddnub, axaṭer Leqran iẓẓan-agi-inek yenna-yak-d belli ɣurwat. Tura imi d-tebdiḍ akkagi, sel. Imi i yi-d-terriḍ aɣyul yettjuɛ deg uxxam-iw, iḥreq ddin n Allah. Iḥreq ddin n Allah, iḥreq ddin uẓekka n Muḥemmed. Iḥreq ddin Ṛebbi n Ṛebbi Muḥemmed, iḥreq ddin uẓekka-s, iḥreq ddin Ṛebbi-agi-nwen, Leqran-agi-nwen, becceɣ-t iḍelli, ad t-becceɣ ass-a, ad t-becceɣ azekka. Ṛebbi-agi-nwen, Allah-agi-nwen, s wacu tettamnem ay inselmen, becceɣ fell-as iḍelli, ad becceɣ fell-as ass-a, ad becceɣ fell-as azekka. Ma d Muḥemmed, iḥreq ddin n yeɣsan-is, iḥreq ddin uẓekka-s, tfuh ɣef uẓekka n Muḥemmed. Ayagi, ur ttḥawateɣ ara sennig wayagi. Wagi, ma yi-d-yali yineslem, a yi-d-yini, je te défie, umbeɛd ad d-yali s axxam-iw, a yi-d-yerr aɣyul. Alors, imi akka i txedmeḍ, casse-toi. Casse-toi, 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 casse-toi. Ccetla taḥramt. Ccetla taḥramt. Uɣal-d tikkelt nniḍen s wudem nniḍen. Atan ihi, je te défie, je te défie, ben, casse-toi. Imeɛfan yesluɣuyen amdun. Akka ara d-yeqqim wawal-agi, ad yeqqen ɣef tuyat-nwen, ad yaru ɣef tuyat-nwen. Imeɛfan yesluɣuyen amdun. Yeqqen neɣ ur yeqqin ara? Attan une prophétie, qqareɣ-t-id, ad d-ḍerrunt. Imeɛfan, akka i d awen-nsemma, akka i d awen-nsemma, akka i d awen-fkiɣ rreḥba, imeɛfan i Sina Mengellat. C'est ça, ata. Ma yella uqbayli ad d-isiwlen, ulac ugur. Swejdeɣ-as-d annar weḥd-s ad yemmeslay, ulac wa t-id-igezmen, yerra-yi-d aɣyul yettjuɛ deg uxxam-iw. Ixuṣṣ weɣyul-agi, ixuṣṣ wagi, kad ad d-ternuḍ aẓenṭiw-ik. Ayɣer d-inna ccreɛ akka? Yenna-yaɣ-d حماية للكرامة. Iḥreq ddin n ccreɛ n ddin n Ṛebbi-agi-nwen. Acimi d-inna ccreɛ akka? Ixuṣṣ weɣyul yecban wagi, ay d-ternuḍ aẓenṭiw-ik ar dagi keččini s ujuɛ n weɣyul. Acu, wali acu yuran dagi, ma yezmer uqbayli, ma tezmer twacult taqbaylit, i wayagi yuran dagi deg wawal-agi n ddin Ṛebbi-agi-nwen. Iqers-d fell-awen uḥemmal, iqers-d fell-awen uḥemmal, d amḥebbak i tettemḥebbakem, am sserdin deg ucebbak, uqbel ad t-id-kksen seg waman. Tawaṭṭfa yettwaṭṭef, ad tafeḍ ay tertik, kis qqaren s teqbaylit, ay tertik, ay tertik daxel ucebbak. Akken i teḍra yid-wen. Acu, nessaram ad d-ldint wallen-nwen, akken ad tɛeqlem xerṣum, ad tafem timerǧatin seg ansa ara teffɣem. D ilmawen. Je te défie, je te défie, ad d-beggneɣ belli ur tessineḍ ara tineslemt, acu ara d-tbeggneḍ ur tessineḍ ara tineslemt? Acu ara d-tbeggneḍ? Iwumi ara d-tbeggneḍ? Ahnan yiẓẓan-nwen. Acu teẓriḍ? Teẓriḍ llan yiẓẓan-nwen dagi, d anect i k-yeǧǧan terriḍ-iyi-d aɣyul. Limer d amdan, limer d ṣṣeḥ akka ad tdafɛeḍ ɣef ddin-agi-inek, tili ad temmeslayeḍ. Acu imi teẓriḍ llan yiẓẓan-ik dagi, ad fuḥen fell-ak, axaṭer ad ten-ḍluɣ fell-ak, ad fuḥen. Acu txedmeḍ terriḍ-iyi-d aɣyul ay ttjuɛ? Ccetla taḥramt. Sɛut argaz, sɛut tissas. Ulac, yettwakkes-awen. Ma yella win yebɣan ad d-iceggeɛ tinubga, tzemrem limer d lebɣi. Ma tella dagi weltma-tneɣ Mamadou, ma tebɣa ad d-tceggeɛ tinubga, ma testufa ad temmeslay ass-agi, ulac ugur, imi ẓriɣ belli mačči d Mamadou. Sel, ay ineslem aqbayli, sel. كرامة، حماية للأخلاق، حماية للأعراض. Axlaq akked laɛraḍ. زوجة الغير Saɛid Buyzri. محمد كان يشتهي زوجة الغير. Akka neɣ mačči akka? محمد كان يشتهي زوجة الغير. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم، a Saɛid Buyzri. Annect-agi ulac-it, acu premièrement yella. Yak ttmeslayen ɣef laxlaq, laxlaq, lɛerḍ. Acu laxlaq? Azul, azul. Azul i keččini a Gawa. Azul keččini, ansuf yes-k, azul. Ça va, kiwara? Gerrzeɣ, i kečči tgerrzeḍ? Gerrez. Siwas. Acu tenniḍ deg wayagi akk yettwabdaren tameddit-agi? D asekkak ameqqran. Awal n Ṛebbi d asekkak. Dakin. Ma wagi d awal n Ṛebbi, netta en personne yuɣal d asekkak. D awal n Ṛebbi, ki gura. Ki gura, ara inselmen. Ama ɣer-sen, ama di lluḥ lmeḥfuḍ, ki gura. Ṣṣeḥ. Ana, akka cwi yeswehmen nekkini, tina avant, tina n ccuhud, ma akken ilaq ccɣel ma ixdem akken, ma ixdem akken akked tmeṭṭut, ilaq ad d-yawi rebɛa n ccuhud en pleine action, c'est ça? Ilaq rebɛa inagan. Rebɛa inagan di l'action-nni, en même temps ilaq ccɣel ṭṭfen-ten. Ilaq argaz-nni ara d-yafen tameṭṭut-is, ad yaf argaz gar imeṣḍan n tmeṭṭut-is, ilaq ad iruḥ ad d-yawi rebɛa inagan ad walin belli yella kra ikecmen seg urgaz-nni di tmeṭṭut-nni. Belli mačči d tawaẓla kan i yeẓẓel fell-as. Axaṭer yezmer ad yeẓẓel ɣef imeṣḍan-is, ur tesɛiḍ acu ara ikecmen, war ikeččem deg wa. Acu, netta ad d-yawi rebɛa inagan ara d-itebten belli, ad tebten belli walan, twala tiṭ-nsen belli wa yekcem deg wa. Yeɛni une pénétration, quoi. Tanemmirt. Contrôle technique. C'est un contrôle technique ad vérifier. C'est, hada asekkak, ad nettwehhim, ad d-nsel ad nettwehhim. Yerna si rebɛa-nni, ma yella iwexxer yiwen deg-sen, rebɛa inagan-nni, ma yella yuɣal yiwen deg-sen ɣer deffir ad yaker aḍar, axaṭer balak ixuṣṣ iẓri ur iwala ara, acu asen-iḍrun i wigad-nni? I tlata-nni nniḍen? Ad ttwaǧelden. Ad ttwaǧelden deg wannar n taddart. Lha akk ad tt-appliquin Leqbayel tagi. Yella ṣṣwab akk deg wayagi, akk deg wawal-agi, akk. Ad twehmeḍ, neɣ ad tcukkeḍ. Akka, ad tesmeḥsis si zgelli-na, j'étais étonné. Yeɛni, ttnadiɣ en même temps, ufiɣ-d tidet. Tura ma truḥeḍ bnadem ara inadin, ad yaf ayen akk i d-yettwabdaren di tiridat-nneɣ d tidet. Awa, si tabeɛ, akid, ça fait un bon moment, dar liqan, icudd-iyi ciṭuḥ, ciṭuḥ akka lxiḍ, jebdeɣ-d akk din qessam-is. Dayen tesserseḍ am win isersen taɛkumt. C'est bon. Nudaɣ-d, ufiɣ-d, ad tcukkeḍ, ziɣ, am akken i d-qqareɣ, yella wayen ara k-isseḍsen, yella wayen ara k-iswehmen, yella wayen ara k-issrun, yella wayen ara k-d-issalin iriran. Le problème, ma teɣreḍ wagi, c'est tout en même temps. À la fois. À la fois. Teɣra seg-lina, surat Nnisa. Surat Nnisa, aya 24-nni, raḥ akk ar tefsirat, ttnadiɣ-d akka ciṭuḥ. Avant, j'étais pas vraiment intéressé à la religion, je m'en foutais, si ttnadiɣ, ufiɣ-d, c'est choquant. Ad tcukkeḍ. Tidet. Enfin, c'est des trucs de, mačči plus 18 ans, plus de 40, 50 ans, là. Anida ad truḥeḍ, belli Ṛebbi-agi nsen si sebɛa igenwan, iḥell-as-d i yineslem ad iruḥ ad d-yawi tameṭṭut n wergaz, ad tt-yerr d taklit-is, ad tt-issexdam i tuzuft. Yerna d le même verset, iḥell-asen-d ula d la prostitution. Ma yella temsefhameḍ kečč, ma yella ineslem imsefham netta akked tmeṭṭut ɣef ssuma i wakken ad nnecraḥen, ulac ugur, ad isɛeddi akud-s, sin tlata wussan, sin tlata wuḍan, nihni qqaren-as zawaǧ lmutɛa, s trumit qqaren-as le mariage temporaire, s teqbaylit, zwaǧ uneɛruḍ. Zzwaǧ lmutɛa-agi, yeɛni, tzemreḍ ad tt-id-tawiḍ yiwwas, ad s-tebruḍ. Ad tt-id-tesɛuḍ yiwwas, neɣ waqil neɣ 3 jours waqil. Akken tebɣiḍ. Akken temsefhamem, akken temsefhameḍ kečč akked tmeṭṭut-nni. Ma yella temsefhamem ɣef tlata wussan akked tlata wuḍan, atan ad txellṣeḍ ɣer taggara, ad txellṣeḍ, ad s-tefkeḍ iṣurdiyen, axaṭer ttwabdaren iṣurdiyen. Syin ma wwḍen tlata wussan ad txellṣeḍ iṣurdiyen, tebɣiḍ ad ternuḍ ad teqqimeḍ, daɣen ad txedmeḍ un deuxième contrat akked-s. Daɣen ad tɛawdem ad temsefhamem. Acḥal n wussan, acḥal ad teqqimeḍ, ma yiwen, ma sin wuḍan, ma tlata. Yerna yezmer ahat même, yezmer maḍi ad k-teɛjeb tmeṭṭut-nni, ad tuɣaleḍ ad tzewǧem. Ad tḥelleḍ akud-s s ddin n sebɛa igenwan, ulac ugur. Am win i d-izewǧen si le Bois de Boulogne. Ad yebdu s lmutɛa, ad yekfu s ddaim, nni qqaren nitni. C'est incroyable. Nekk am win i d-izewǧen si le Bois de Boulogne, ad truḥ ad txellṣeḍ. Yezmer, yezmer akka, yezmer ad k-iɣwi wul-ik, ad k-ikellex walleɣ-ik, ad k-ikellex yiẓri-k, ma yella yiwet ur tettagad ara, yiwet tettsetḥi. Yezmer ad as-tiniḍ dayen, iyyan, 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 iyyan ad tefreḥ yemma. Ma tsel yemma si Bois de Boulogne, ad s-tini ack-it wawal-agi, Bois de Boulogne. Ad as-yini ad teẓreḍ lɣaba yellan dinna a yemma. D tiɣzalin. Le problème, annect-agi, tura i d-nesdikuvri, nekkini d lɛebd ur ẓriɣ ara kullec ccɣel-agi, des années en arrière, mais qqareɣ. Ay agawa, ay agawa, ma yisi Bois de Boulogne. Ma tkecmeḍ akken, ad teččareḍ afus-ik si ddaw, ad yeččar ufus-ik. Ẓer d acu ad d-tawiḍ. Acu, ad tuɣal d izgara. Ad yeččar ufus-ik ma terriḍ d akessar. Anef, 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 ur keččem ara, ur keččem ara, ur keččem ara. Acu akka win Bois de Boulogne? Acu i txeddmeḍ dinna, amek teẓriḍ? Wallah, di Paris, wallah, jamais ɛeddaɣ Bois de Boulogne. Xeddmeɣ di Paris, kulli jamais wwiɣ ar din, sérieusement. Hada kan ma d kečč umi d-teḍra tewteḍ yeččur-d ufus-ik. Yerna ahat tewwi-ak 20 euros-nni ar tazwara, neɣ 30 euros-nni ar tazwara, yuɣal tenniḍ-as mebla Rebbi ar s-zkara. Ah, jamais ɛeddaɣ, sérieusement, jamais ttḥmiɣ ki cwiya deg dinna, ṣṣeḥ. Cwiya ttḥmiɣ, mačči d ineslem nekkini. Mais aqbayli, anwa aqbayli, bnadem zeggas, ad d-yali tura, acimi ad qebleɣ acna f weltma-s neɣ f yelli-s. Bnadem zeggas. Ah, ur yezmir ara, kini nekkni mačči d cciɛa. Ad d-yali uqbayli, ineslem, ineslem, ad d-yalin, ad d-imeslay ɣef annect-agi. Akini nekkni, ad akini nekkni, xas ulamma jida-s isem-is Faṭima, jeddi-s isem-is Ɛli, leɛmum-is yiwen Ḥsen d Lḥusin, ad akini nekkni mačči d iciɛiyen. Akini, ruḥ meslay-asen i iciɛiyen ɣef ccɣel-nni. Ma d tineslemt i tella, Muḥemmed. Ala, deg yiwet n dqiqa, Muḥemmed ad yuɣal d aciɛi. Muḥemmed, nek i tt-id-innan, daɣen, tmiḍ di lḥaǧa akken, ya gawa, xaṭer adoptiɣ yelli-s n weltma. Ina. Tagujilt, nas, bof, la tt-id-adoptiɣ, y a pas de problème et tout. Ba, bof, di Fransa normal, tfehmeḍ-iyi, adoption normale. Di tmurt aya, c'est interdit. Xaṭer yekkes-it Muḥemmed imi yeqḍa taɣawsa-s. D annect-agi, wala, annect-agi ɣur-k i teẓra annect-agi. Netta yeqḍa taɣawsa-s. Wala, ci t-id-iman bad lkafala. La justice, irkelli, akka d-tuɣal ad tɛic ar ɣur. Acimi, acḥal n msakit deg Iqbayliyen ur nesɛi ara, ur ten-yerẓiq ara weɣyul-agi igenwan? Ruḥen akkagi, wwin-d, ṛebban-d, syin asmi wwḍen warrac-nni neɣ tullas-nni asmi, ma d aqcic yuɣal d argaz, ma d taqrurt tuɣal d tameṭṭut, asmi meqrit, ruḥen ur d-uɣalen ara. Acimi? Acimi ruḥen ur d-uɣalen ara? Axaṭer ẓran tidet, d acu i d tidet ay ufan? Ufan belli ziɣ ur sɛan ara isem, ziɣ ur werten ara, ziɣ d arraw n ddewla, ad qqimen d arraw n ddewla. D annect-nni kan ttwehhimeɣ, acu i t-id-isfehmen wagi, daɣen, ma t-id-isfehmen akken, daɣen, yeɛref uḥan. Axaṭer Muḥemmed yeqḍa taɣawsa-s, afuḥan. Ccmata afuḥan acehwani. Yemmeɣ ula di tmeṭṭut n weqcic i d-iṛebba am mmi-s. D annect-nni. Ma ttaplikini di la justice, aplikini cwiya gar religieux et tout, c'est catastrophique. Smis, 14 siècle ar tura, neɣ 15 siècle ar tura, s'appliquer les lois-nni n Muḥemmed. Yerna tamacahut, ma tt-teɣreḍ, ad tafeḍ ziɣ d netta s timmad-is i s-tt-id-ixeḍben i Muḥemmed. Ad k-iceggeɛ wergaz ar tmeṭṭut-ik ad s-tt-id-txeḍbeḍ, tessneḍ akka? Hada lwalad n lfirac, tekcem akk ar lmux-iw, akk. Impossible. Wagi semman iman-is izem, ad k-yeqqar, je te défie, je te défie. Acu ma yella, tu me défies, ma yella dinna ɣer-wen argaz ad iceggeɛ argaz nniḍen ɣer tmeṭṭut-is, ɣer tmeṭṭut-is beddat, ad t-iceggeɛ i wacu? I wakken ad s-tt-id-yexḍeb. Ih, akka i yura s uberkan ɣef ucebḥan, wi s-tt-id-ixeḍben i Muḥemmed, mačči d Zayd. Ma tṣubbeḍ ɣef wagi, yeqqar, voilà, qui t'a défié et tout. Winna daɣen, zeɛma kun dans le monde réel, akken waḥed n umbat, ad d-issufeɣ tameṭṭut-is, ad tembateḍ yid-s. Tura, asekk-ak i yellan ɣer-sen, ulamma ad tsafreḍ, ad truḥeḍ en vacances, tameṭṭut-ik tzemreḍ ad tt-teǧǧeḍ i lǧar-ik. Tella ɛerḍa, terreḍ tameṭṭut-ik i lǧar-ik, tella tin sin waqila. I wudem n Rebbi, i wudem n Rebbi. Bɣa tesɛiḍ lǧar, wi neslim, tesɛiḍ lǧar, wi xir. Aqi célibataire, isem-is lǧar, wi neslim, ay. Tesɛiḍ lǧar, wi neslim. Ay, appliquer ccɣel-agi. La, c'est incroyable, dinna ṣṣeḥ, qrib c'est incroyable. La, d acu yeswehmen. Mačči d Buyzri-agi yeswehmen, wagi xersum yessaɣrum s tineslemt-agi. Iteɛtuɛen-nni i ten-ṭṭafaren. Tura nekcem ara d Axir fell-awen. Axir ay agaw. Azul, azul kunwi. Ad k-seqsiɣ ma ulac uɣilif leɛnaya-k à propos n zzwaǧ n lmutɛa-agi. Ih. Ay d-tselleḍ ay agaw? Ad k-d-selleɣ, ih. Nniɣ-ak à propos n zzwaǧ n lmutɛa-agi, yak teẓriḍ di Lezzayer, les hôtels ttdemandin livret de famille. Ma ulac ad k-skecmen di ddeɛara. Ih. Est-ce que yella kra yellan à propos n zzwaǧ n lmutɛa-agi, par exemple, atan tewwḍeḍ ɣer la justice, tewwḍeḍ ɣer la justice, ad tdéfendiḍ iman-ik, yak iḥellel-it zzwaǧ n lmutɛa-agi. Mais nekni kinin mačči d lmedheb cciɛi, neɣ, nekni kinin d lmedheb lmaliki, min ahl ssunna wal jamaɛa, kinin ad ak-d-ssuffɣen lḥadit ṣaḥiḥ belli ayagi iḥerrem-it Ɛumar. Ur fehmeɣ ara akk deg taɛrabt-agi lfuṣḥa akk neɣ n ddin n Rebbi-agi, n ddin-agi-nsen. Mais, par exemple, atan wwḍeɣ nekkini, wwḍeɣ ɣer la justice, nnan-iyi-d ayɣer i tsekreḍ mebla livret de famille. Asen-iniɣ yak atan iḥellel-it, ixelleṣ-itt, gal win i d-iwwin taqcict-nni, ixelleṣ-itt. Yak ḥalal. Asen ṭebbqen kalam Allah, Lqur'an, l'aya lqur'aniya. Acu ak-qqareɣ, ma yella ɣer-neɣ di Lezzayer ur tettɛeddiḍ ara. Di, ak-d-heddreɣ ɣef Lezzayer. Ih, ur tettɛeddiḍ ara, ad siwlen la police, ad k-awin. Ad ken-awin. Aql-i di le domaine-agi, justement, yagi. Watan s uzekka ttwaṭṭfeɣ s kra mebla livret de famille. Ad d-tegriḍ di lḥebs. Et justement, atan wwḍeɣ ɣer la justice, ilaq ad défendiɣ iman-iw, neɣ ala? Ih, ad sen-d-tessufɣeḍ ddin ur t-yettɛeddi ara. Amek d'un côté s ddin iḥeṛṛmen lkerya-nni, ad sen-d-tessufɣeḍ awal n Ṛebbi-nsen. Ur tettɛeddiḍ, ur yettɛeddi ara wawal n Ṛebbi. Inesx-it Ɛumar. Et pourtant, s wawal n Ṛebbi i icuṛɛen. Acu inesx-it Ɛumar? Lukan ur t-yensix ara Ɛumar, oui. Heureusement, yella Ɛumar, heureusement, yella Ɛumar. Il a sauvé l'honneur. D'ailleurs, iciɛiyen, amek i ten-reggmen isunniyen? Qqaren-asen awlad lfanadiq, arraw les hôtels. Acu yura di ddin-agi-nsen, Muḥemmed yessexdem-it, iḥell-it i yimeddukal-is. Llan ssexdamen-t. Ar winna-nneɣ, ar winna-nneɣ, ar winna-nneɣ. Ur ẓriɣ ara ma yella s nnuba neɣ yella wi s-yekksen nnuba i wayeḍ, ad aɣ-tessurfem. Ur ẓriɣ ara. Dayen, dayen, tanemmirt-ik ay agaw. D aseqsi-agi kan i bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, vu que zzwaǧ n lmutɛa yella di ddin, lumeɛna, Yerna tecfiḍ nekkni, ur ẓriɣ ma yella tecfiḍ di la décennie noire, imir-nni yettwabder-d wawal-agi, ssexdamen-t di Zbarbar. Ah, wellah, ma ssneɣ wakken. Ur tecfiḍ ara balak. Ur tecfiḍ ara, nekkini cfiɣ, yettwabder-d wawal-agi, sliɣ-as melmi i tikkelt tamenzut, ahat en 1994 neɣ 95. Yettwabder-d belli zzwaǧ-agi lmutɛa, belli wigad yellan deg udrar di Sberber, ziɣ ad ttawin tilawin, ad stemtiɛen s tilawin. Imir-nni ur neẓri ara d acu-t, ansi i d-ikka, neɣ wi t-ixedmen, wi t-isxedmen, nenwa akka kan, ccah yehwa-yasen, a ziɣ ala, ziɣ d awal n Ṛebbi. C'est vrai, ouais. Tanemmirt, tanemmirt. Spectrum, azul. Ssiɣ amaṭṭaf-nni-inek. Tanemmirt mi d-tessuliḍ ay Agawa. Tanemmirt, c'est fait pour. Ulac, tanemmirt, ṣaḥit, nekk ad ak-iniɣ tanemmirt i kečč i d-yulin. Tanemmirt. Azul i keččini ay Agawa. Azul, azul, ansuf yes-k. Imsefliden-agi. Azul keččini. Bon, ṣaraḥa, akken i qqaren akkenni, ur d-tbiɛeɣ ara live-agi, récemment i d-kecmeɣ s axxam. Live-agi, deg yiwet n dqiqa kan ad ak-t-id-sfehmeɣ, nettmeslay ɣef wayagi yuran di l'écran, di tineslemt, i wakken ad d-tbeggneḍ zzna. Laqen inagan, laqen rebɛa inagan. Ahat tesliḍ-as i tmacahut-agi, tettwabder-d acḥal n tikkelt. Sliɣ-as. Tura ma teẓriḍ lislam ass-agi. Ass-agi anda yewweḍ lislam, yaɣ lmadaxila, yaɣ lxawariǧ, yaɣ lmuɛtazila, yaɣ ssalaf, ssalaf ṣṣaliḥ, yaɣ cciɛa diɣen ferqen ur ssnen f acḥal. Iqqim-d Leqran kan. D'ailleurs, Leqran, ma tettwalim akka deg les lives, tettwalim amek kul yiwen amek i yettfessir. Tura uɣalen ttfessiren, uɣalen d les coranistes akkit. D acu ttfessiren akken i ẓran nutni, wa k-iqqar ضرب mačči ضرب, ad k-yini ضرب, atan yenna-t-id deg l'aya nniḍen belli اضربوا في الأرض. Lmeɛna-s, tura ضرب, atan yessaweḍ belli mačči d tiyita, atan ffeɣ deg uxxam. Ma tameṭṭut-agi ur s-tezmireḍ ara, ma tugi ad d-tefk ayennat, ffeɣ, ffeɣ deg uxxam. Tura lukan d ṣṣeḥ, d tidet, ddin-agi, ur ttawḍen ara ar wani ssawḍen akka tura. Kul yiwen yeqqar-ak d ibawen-iw i itewwen. Yeqqim-d, nniɣ-ak-d yeqqim-d Leqran-agi, atan ttnaɣen fell-as, kul yiwen yeqqar-ak inu, ma akka i d-teqqareḍ akkagi tura, nettwali-ten deg les lives, atan ttnaɣen deg waygar-asen, yaɣ lmadaxila, yaɣ wigad-inna, wagi ḥalal, wagi ḥaram, wagi mensux, wagi. Ur ẓriɣ ara belli, tura ma d tidet, Leqran-agi yella yettwaḥerref akken i qqaren akken yettwaḥerref wiyaḍ. Normalement ad d-iceggeɛ ajdid. Mais akken nettwali akkagi atan ttbehdila f zzina, f tout, f tout. Ẓran belli taqcict asmi ara tt-taɣeḍ, isem-is. Taqcict asmi ara tt-taɣeḍ, tzemreḍ ad tt-taɣeḍ deg dduḥ. Tzemreḍ ad tt-taɣeḍ deg dduḥ, d acu, la, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ ayen, tuzzuft yid-s, alma tabluɣ, alma حتى سن البلوغ, zeɛma akka i d-qqaren, mais la période-nni akkit, d tameṭṭut-ik, افعل ما تشاء. Vraiment, c'est une catastrophe. U diɣen, yiwen gma-tneɣ ussan-agi iruḥ ar tmurt, yettili dagi, yelli-s n gma-s, yeɛni, inuda akkagi karṭabl-is, yufa taktabt, عذاب القبر للأطفال. Yella, et pourtant, c'est interdit deg tmurt, mais amek i d-yekcem ar Bgayet, amek yella wannect-agi, atan. Igerrez. Spectrum, c'est une feuille de route pour détruire toute la société, t'inquiète pas. Ẓran akk acu xeddmen. Ass-a, uqar amecṭuḥ عذاب القبر. Tenɣiḍ-t direct. Tenɣiḍ-t direct. Uqbel ad yemmet, hana, tu es en train de le torturer. Ils ont une feuille de route. Wigad i yeɛmel dinna di Bǧaya ɛemden. Acu ara sen-nexdem nekkni? Acu ara sen Tura ma akka meẓẓi, akka ad bdun s ɛadab lqabr, i wasmi ara yaweḍ i lmutɛa, amek? Ur tufiḍ ara kitab lmutɛa daxel tqurabt-agi-ines? D wagi kan i yufa, ɛadab lqebr lil-aṭfal. Ini-as ihi ad yettqellib yal ass, axaṭer yiwwas armi yufa kan taktabt n kitab nnikaḥ. Nnikaḥ. Yerna ahat ad tt-yaf s l'image. C'est sûr ad yili. Vraiment, amek i xeddmen i uqcic tura. Akka i xeddmen i warrac tura, ad tkecmeḍ, ad txedmeḍ ɛadab lqebr lil-aṭfal, d acu as-ternuḍ, deɛwessu, d acu as-ternuḍ. Imagine-toi aqcic-nni amek ara s-teffeɣ après. D'ailleurs, teḍra-yi akk nekkini, teḍra-yi akkagi. L'enfance-inu, ggaɣ-tt-id d lxuf. Ttxemmimeɣ kan, ugadeɣ ad mmteɣ i wakken ad yi-iḥaseb Ṛebbi. Ugadeɣ ɛadab lqebr. Ugadeɣ Ɛezrayen. Aṭas i yesneqsen deg tudert-nneɣ, aṭas. Kcem l'idée comme quoi il y a une deuxième vie. Tella lǧennet, ddunit-agi yessa. Ayɣer nekkni, ayɣer tura wigad-agi isem-is di l'Europe, zeddigit? Parce que ttprofitin s temɛict-nsen. Nekkni ur zeddigit ara, teftaqar-as lbir, regarde s abrid. Parce que tagi mačči d ddunit-nneɣ, parce que nettraǧu lǧennet ar zdat. C'est pour ça ils s'en foutent de la vie-agi nettɛici nekkni. Iba ad d-tafeḍ iman-ik tettɛiciḍ akk ddunit-ik akk. Am uɣersiw. Neɣ ifan uɣersiw, au moins netta yili libre. D acu i ixeddmen? Ttkaqqar amecṭuḥ, ɛadab lqebr, ad temmteḍ, yella Ɛezrayel, yella cciṭan, yella Ṛebbi. Ad tecmem akk lecɣal-agi s lmux-is. Ddunit-agi tettɛiceḍ d tikerkas. Amek ara iɛic ddunit-is meskin? Ma tcemmeḍ l'idée-agi, azekka ad temmteḍ, azekka ad temmteḍ. Comment il va avancer dans sa vie? Amek? Il va pas avancer. Il va pas avancer. Ma tsemmeslayeḍ uqran amecṭuḥ, azekka ad temmteḍ, azekka ad temmteḍ, ɛadab lqebr-agi, yella Ṛebbi. Amek ara iɛic uqran-nni meskin? Ad iɛic, ad iɛic. Kkseɣ-ak ugur, ad iɛic, axaṭer ad s-inin di lǧennet 100 tilawin yal ṣṣbeḥ. Exactement. Teqqar di ddunit-is, la réalité-ines, la vérité, la vie réelle, ur yettɛici ara. Jamais ad iɛic. Ad yedder s usirem n 100 tilawin yal ṣṣbeḥ. L'espoir, dans l'espoir. Ih, s usirem, s usirem ad yekcem lǧennet, ad yeṛwu dinna Mrixu akked Cicu. Akka, incroyable. Akka ttɣarin ṭṭerbiya islamiyya. Ak sḥefḍen ɣasl lmayyit zman, ak rnun, umbeɛd mi yekfa kulli sexli akka kulli, ak d-inin umbeɛd fi lǧenna anhar, lǧibal, jamais twalaḍ di ddunit-ik, tilawin 77 tlawin, lakked isaffen n ccrab. 72, aha, lakked isaffen n ccrab. Akked ufus ugelzim. Ḥur lɛin, à l'âge de 6 ans, 7 ans. 7 ans, ad tkecmeḍ l'école, sɣaren ṭṭerbiya islamiyya, matière, module, 6 ans, 7 ans. Ay agawal, semmeḥ-iyi kan, ay agawal, llan même warrac-nni imecṭaḥ waqila, les ingénieurs, les Cubidon, par exemple. Lmux n ladun, ih. Lmux n ladun. Arrac yecban tiqcicin. Punaise. Raḥ tura tessefhem, raḥ tura wagi tessefhem, tura ur ẓriɣ ara umɣar n baba-k, ma ur yessin ara, tura ruḥ ssefhem tura tagi. Ad nẓer Brahim Cceɛbi, ma ɣ-d-issefhem. Azul a Brahim. Azul fell-awen. Azul keččini. Fell-ak. Azul keččini, keččini. Tellam. Keččini gerrzeɣ. Ak d-nesla, Brahim, ma yella tmeslayeḍ. Azul. Acu ak d-sfehmeɣ, ay agawa? Acu tenniḍ di listimtaɛ? Acu, ma nekk ẓriɣ acu yettɣaḍen. Ini-d. Yettɣaḍ-iyi lḥal ma ttwaliɣ mazal wid i ten-yettamnen. D ayagi yettɣaḍen lḥal. Yerna d aqbayli. Ur yeqqim ara d aqbayli, yuɣal d aqbayli aqurayci. Voilà, meɛna akka, terra-yaɣ tmara nettɛici gar-asen. Acu kan, ma sen-teqqareḍ, ma tzemrem i tquraycit, ma tzemrem i lexdayem n Muḥemmed yura s uberkan ɣef ucebḥan, ur s-zmiren ara. Tawacult taqbaylit, tameṭṭut taqbaylit iqqaren lababi, ur teẓri ara belli Muḥemmed yefka ttesriḥ i yimeddukal-is ad stemtɛen s lfuruǧ n tilawin. Ur yettwabdar ara, ur nezmir ara i wayagi nekkni s Iqbayliyen. C'est un tabou pour nous, ay agawa, zeɛma ad tmeslayeḍ annect-agi, tamɣart n yemma-k neɣ umɣar n baba-k. Ṣṣeḥ, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ay agawa, nekkini iwala Rebbi, bon, ccɣel-agi, Muḥemmed-agi, Ɛisa-agi, ddyanat-agi akk, c'est une invention humaine, xelqent-tent-id ad ttɛicin yis-sent, ad zehhun yis-sent, c'est tout, hein, tfehmeḍ-iyi-d a mmi. Parce que lukan dɣa di ṣṣeḥ, lukan dɣa di ṣṣeḥ yella Ṛebbi, neɣ Ana Buziri, s wacu i yettac Buziri? Anfet-as i bnadem ma yemmeslay yiwen, ttxil-wet, imaṭṭafen-nni-nwen, anfet-as i bnadem ad yekfu tikti-s. Kfu tikti-k, a Brahim. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ukan d ṣṣeḥ dɣa. D'accord, ukan d ṣṣeḥ dɣa, yeɛni zemren, iṣeḥḥa wayen akka ad heddren akkagi d wayen akka yella, amek yeɛni Ṛebbi-agi sen-iɛemden ad xedmen akk akkagi-nni, amek daɣen tikini wigi daɣen tikini yesɛan le pouvoir akk annect-agi-nni, sfehmen akk i wannect-agi lɣaci ur zmiren ad ḥarben ɣef ddin-nsen. Nekkini pour moi c'est des xoroṭo, voilà. D tikerkas. Mais malheureusement, d tikerkas, ad nettwali aṭas, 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 aṭas Leqbayel tura. Teẓriḍ belli même daxel leǧwameɛ, tura ttilin des écoles coraniques daxel lǧameɛ, ttawin igerdan d imecṭaḥ. Ma d taqcict ad s-tessers lḥijab, ma d aqcic ad s-yerr tacacit, taqendurt, voilà. Yeɛni bɣan ad mḥun taqbaylit carrément, ur tettuɣal ara akk ad tettwabder teqbaylit. Et voilà, akken i k-qqaren, ccah deg-neɣ, tfehmeḍ amek? Ya Ṛebbi ur nekkir ara. Ass-nni ma ad tebruḍ i laṣel-ik, terfdeḍ laṣel n wiyaḍ, i teẓriḍ ad tawiḍ kullec. D tidet. D aya awal-iw ar dagi kan ay agawa. Tanemmirt, Karim. Tanemmirt a gma, tanemmirt i keččini. Yuli-d gma-tneɣ Abrid, ansuf yes-k, azul keččini. Abrid, ssiɣ amaṭṭaf-nni-inek. Awa, atan occupé, la wi d-isawlen waqila agawa, atan en pause. En pause, atan. D'accord. La wi d-isawlen di téléphone, live di la page. Atan iṣubb. Ad nuɣal Riles neɣ, ur ẓriɣ amek yettwanṭaq yisem-agi-inek. Ma yella kra bɣa ad d-tiniḍ? Ɣilas, Ɣilas neɣ Ɣilas. Ɣilas. Neɛnet kan ṣṣeḥ. Akken mi tenniḍ, daɣen ad tkemmleḍ daɣen ɣef tagi n ccix, lǧameɛ, lfatiḥa. Ahan, nekkini, par exemple, lliɣ ttɛeṭṭileɣ ad zewǧeɣ dans pas longtemps. Nniɣ-asen deg uxxam, voilà, ur ttawiɣ ara ccix lǧameɛ, yemma tettẓalla, par contre. Mais baba, il m'a jamais yumin. Jamais, netta déjà, il est contre. Xas netta asmi yezweǧ, yewwi-d ccix lǧameɛ, yenna-ak s ayen ara xedmeɣ, ad neqbel deg uxxam. Bon, parce que la décision tuɣal-d ar baba, yemma elle était contre, teqqar ad d-nawi. Yenna-ak ḍebber aqerru-k, mbeɛd yeqqar yemma lǧiran, ayen, ana sqaḥ-id lman lǧiran, j'applique ce que je veux, je m'en fous. Ana sa yemma ma zewǧeɣ, lǧiran ma tt-id-awi. Tenniḍ-as, kkiɣ-d sennig wawal n medden. Exactement. Awal n medden, ara aḍar fell-as. Tekkiḍ-d sennig-s. Exactement. Mbeɛd qqimen-d imawlan n teqcict daɣen. Iwa lliɣ hedreɣ akked teqcict-agi, nniɣ-as nekk bɣiɣ i yellan, i yellan. Nettat ɛla kulli ḥal am nekk, ula nettat tejbed aḍar akk ɣef ddin-agi. Igerrez. Kif kif-aneɣ, nemyufa. Nniɣ-as voilà, i yellan, i yellan, teqqar, par contre, ça va être compliqué. Nniɣ-as i baba-s, bon, l'ancienne génération, ccɣel baba ula d wagi, ɛla kulli ḥal, wagi yeffɣen, wala Rebbi, wagi voyagin zik, ffɣen-d ar lɣerba, umbeɛd uɣalen. Ils étaient d'accord, on s'est mis d'accord, bla lxuf, lli qqaren ugadeɣ cwiya, ɛla kulli ḥal au départ, mbeɛd nerẓa le tabou. Mačči d tiɣin ad tt-id-taɣeḍ. Tḥemmel-itt, tḥemmleḍ, tḥemmel-ik, tṛebbam tayri, ad tebnum, ad tgem axxam. C'est ça. D tayri i yezwaren asurdi. Tanemmirt. Ferḥeɣ yis-wen, ferḥeɣ yis-wen. Tanemmirt-ik a Agawa. Iḍan sliɣ-as yiwen n live-inek ɣef ccɣel-agi. Ɣef Saɛid Buyezri, akken i s-yeqqar ɣef lmehr-agi, s-yeqqar argaz tmeṭṭut, baba-s teqcict, ur ttiziti ara s demande isurdiyen. Twalaḍ? As-yeqqar 20 melyun, 30 melyun, 40, iwakken ad yawi netta. As-yeqqar, ddem, ddem, efk-as tiyita, akka ad yecɛef. Ad yexlu lǧib-is. Wali isurdiyen ad nejmeɛ, ad ruḥeɣ, faire une nuit de noces, fi mani kan ad ten-nefk i lmehr-agi-nsen, i ccix. Gerrez. Eh oui. Tanemmirt a Ɣilas, tanemmirt a gma. Yuli-d gma-tneɣ, ad nezwir deg-s, awer timlilit, ansuf yes-k, azul keččini. Azul, azul i merra fell-awen. Azul keččini. Fell-ak. Azul a Agawa, afud igerrzen i merra. Tanemmirt. C'est juste, tizirem s aqerru pa ṣubba. Je m'adresse juste à les bac plus 5-agi. Wigad-agi yeɣran. Exact. Ma yelḥeq akkagi ad yili akkagi s deffir n ccix n lǧameɛ akkagi ad yettẓalla s-yes. Et en plus, c'est malheureux parce que yesɛa des capacités, yesɛa kullec, akka, yesɛa di lmux-is, yessen la science, yessen ddunit et tout. Après, tesdiriji quelqu'un qui Ad yekref aḍar zdat umeɛfun. Exact. Hatan amek. Amek, bac plus 5, bac plus 7, i d-iɛeddan si tesdawit, i d-iɛeddan si la faculté de médecine, 10 iseggasen, 12 iseggasen, amek bnadem am kečč tessawḍeḍ tkerfeḍ tagecrirt zdat ccix n lǧameɛ ur neɣri, ur neẓri? Hatan amek d acu i bɣiɣ ad tessawḍeḍ. Wagi d ameslay-inu, akka gma Agawa, tanemmirt mi d-tessuliḍ. Tanemmirt i kečč i d-iceggɛen tinubgat, tanemmirt. Tanemmirt-nwen, iḍ ameggaz akk i merra. Tanemmirt, ama i nekkni, ama i keččini. Tanemmirt a gma, tanemmirt, ttekleɣ fell-ak. Ur ẓriɣ ara uɣur i d-yuɣal wawal, ma yella ar, oui. Tura a Agawa, semmeḥ-iyi, nekk les bac plus 5-agi d isekkaken, ẓran d acu i yellan, mais ṭṭsen yes. Neɣ susmen, neɣ susmen. Amdan, d isekkaken wid nihni, kif kif. Aǧiz neǧ, Aylan Amin agi d-mmeslay, ma yebɣa ad d-ifk tikti. Azul a Amin, azul keččini. Azul fell-awen. Azul. Azul fell-ak. Ansuf yes-k. Ansuf, tanemmirt. Bɣiɣ kan ad xedmeɣ une petite intervention akkagi, après, j'ai une petite question, ẓriɣ kan d acu tettwaliḍ deg-s a Agawa, ma ulac uɣilif. Ih, ini-d ma ẓriɣ ad k-d-iniɣ. Ok. En fait, lḥaǧa tamezwarut, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, surtout f les universitaires-agi, et cetera. Llant kra n lecɣal, en fait, bon, même nekkini ɣur-i, voilà, t'es musulman, neɣ t'es lḥaǧa nniḍen, voilà, t'es libre, mais bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli llant kra n lecɣal, en fait, ttwatverifyent facilement, bla akk ma nekcem di les livres. Tella yiwet la phrase, par exemple, qqaren-tt-id di l'islam-agi, qqaren-ak الإسلام أعز المرأة. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ ccɣel-agi, en fait, il suffit juste de regarder l'histoire, en fait. Ad twaliḍ amek tella tmeṭṭut avant la conquête-agi kan n yinselmen, après. D'ailleurs, lukan ad tmuqleḍ l'histoire, ad ddmeḍ, par exemple, la Syrie, avant akk ad yili l'islam-agi, sɛan yiwet akken i la reine, qqaren-as Zenubia, voilà. L'Afrique du Nord tella dihiya, ad tmuqleḍ les pharaons, et cetera, et cetera. Qudren mliḥ tameṭṭut. Mais après la conquête-agi kana, est-ce que yezmer yiwen ad yi-d-yini, est-ce que tameṭṭut di tmura-agi kana anda yekcem l'islam teṭṭef amkan am zik, en fait, uqbel ad yili l'islam, tu vois? Yettwakkes-as. Ça veut dire, voilà, yettwakkes-as. Ça veut dire c'est quelque chose, yeɛni tella la contradiction mliḥ. Avant, tella tesɛa lqima-s, mais après, tekkes-as lqima-nni-ines. Donc voilà, sans rentrer dans les livres, et cetera, lḥaǧa tzemreḍ ad tt-vérifier facilement. Après, bien évidemment, win yebɣan ad inadi mliḥ, ad twaliḍ les versets-nni, et cetera. Voilà, dinna ad tfehmeḍ lecɣal nniḍen. Après, llan kra ttafen-d ssebba, ad k-inin, zik tella وأد البنات, tuɣal ulac وأد البنات, donc أعز الله الإسلام. الإسلام أعز المرأة. Mais daɣen tagi c'est pas logique, وأد البنات-nni c'était juste un petit pourcentage, sinon lukan tin d-ilulen ad tt-nɣen, ata lɛibad ur ttlalen ara, ata yekfa Qurayc-nni, tu vois. Donc voilà. Sɛiɣ kan yiwet la question tura tessaliɣ parce que j'ai regardé une émission akkenni, en fait, ils ont lancé un débat, c'était f ssḥur. Ssḥur ixeddmen s Leqran, est-ce que c'est quelque chose qui existe neɣ xaṭi? Alors, résultat i yellan dinna, en fait, nnan-as win ad d-yinin belli c'est vrai, yella ssḥur s Leqran-agi, cela veut dire livre-agi, donc, yesɛa quelque chose de surnaturel, parce que bac ad d-tiniḍ zemreɣ ad xedmeɣ ssḥur s livre, donc livre-nni mačči d lḥaǧa kan akkagi simple. Ur ẓriɣ ara ma tfehmeḍ-d l'idée-agi. Ih, fehmeɣ-k-id, ulac ugur, kfu kan tikti-k. Neɣ ma tekfiḍ, ad ak-d-iniɣ. Donc, bɣiɣ ad ẓreɣ qu'est-ce que t'en penses keččini f ssḥur-agi, et cetera. Ssḥur-agi llan, mačči siwa di tineslemt ay llan, neɣ, tura ilaq ad nemsefham. Si tazwara, Muḥemmed ur yexdim aḥeckul, ur d-yekkis aḥeckul. Wagi ilaq ad nemsefham fell-as. Muḥemmed, iḥeckulen ur yessin ara. Yettwabdar yiwen akkagi, belli ixdem-as wuwday aḥeckul s ucebbub-is, yettwabdar. Ma yella d netta ixdem-iten, neɣ yekkes-iten-id i yimdanen, neɣ yessufuɣ leǧnun, ayagi ur yettwabdar ara ɣef Muḥemmed. Ma yella d la sorcellerie-agi akk, iḥeckulen-agi akk, ssḥur-agi akk, leǧnun, ccwaṭen, ayagi atan mačči di tineslemt i yella, yella akk ɣer wiyaḍ. Ahan Tafriqt-agi n wadda taberkant, yella ɣer-sen, l'Afrique du Sud sexdamen le vaudou, ssakayen-d, soi-disant, ssakayen-d lmeggtin, les zombies, timucuha-nni akk-nsen. Ɣer imasiḥiyen, l'exorcisme ɣer-sen i yettwabder, ɣer-sen i yettwassen, wagi s wacu ttamnen, yessexdem-it, ula d nitni ssexdamen-t. Ma yella d Muḥemmed, ur ixdim iḥeckulen, ur d-ikkis i yimdanen iḥeckulen, ur issufeɣ leǧnun, ur yelli. Wigad-agi ad ten-ixedmen ass-agi, inselmen-agi ad ten-ixedmen ass-agi, ay yessufuɣen leǧnun ass-agi neɣ ad d-itekksen iḥeckulen, ur ẓriɣ ara ansi sen-d-tekka, anta l'aya deg wayeg tt-ɣran, anta ṣṣura deg wayeg tt-ɣran. Illa Demyaṭ ay agawa neɣ ala, Demyaṭ isem-is akkenni. Neqqar akkagi belli Demyaṭi taciṭanit, kini ɣer Demyaṭi belli c'est quelqu'un qui a de l'expérience, à vrai dire. Belli yessen ddunit, yessen tiḥila, mačči d bnadem ara tkellxeḍ, akini sliɣ-as i wawal-agi, yessen Demyaṭi, mais c'est ddunit. Belli Demyaṭi, win i t-id-yennan i tikkelt tamenzut, ad tfehmeḍ kan, am akken yenna-t-id au pluriel, belli il connaît des vies. Invisible, quoi. Non, belli yesɛa tamusni, bnadem ijerrben, bnadem yeɣlin yekker. Yessen ddunit. Acu ma yella d asteqsi awal-nni, s wacu i d-tenniḍ ɣer tazwara belli Lqur'an ɛazza lmer'a, win ara d-yinin awal-agi, awi-d ttbut. Ilaq ad s-tessutreḍ, awi-d ttbut, awi-d aberkan ɣef ucebḥan, c'est quoi ta source? Ma yella d surat Nnisa akka ad d-ibder. Axaṭer surat Nnisa, semman-as surat Nnisa, acu azal n 140 yinan, les versets, 140 versets, ça parle pas de la femme, ça parle d'autre chose. Llan acḥal, llan sebɛa neɣ ma tmanya les versets i d-imeslayen ɣef tmeṭṭut di surat Nnisa, yerna mi ara ten-tnadiḍ, ad ten-taniḍ, ad tafeḍ d abaxix. Ziɣ ad tt-tewteḍ, ziɣ tesɛiḍ rebɛa tilawin, ziɣ keččini tesɛiḍ tazmert xir n tmeṭṭut, tettwaḥqar. Ssufaha, les insensés, isemma-yas di tilawin, di surat Nnisa i yettwabder wawal-agi, les insensés, ssufaha. D'ailleurs, même les témoignages de deux femmes, c'est le témoignage n yiwen n wergaz. Ur yeswa ara, di surat Lbaqara, le verset 282. Ouais. Anida i d-yenna Ṛebbi-agi-nsen, yenna-d ma yella teḥwaǧem inagan, laqen sin yergazen. Ma yella ulac sin yergazen, snat tilawin akked tmeṭṭut. Acimi? Axaṭer ma yella tḍall yiwet deg-sent, ad tt-id-tesmekti tina nniḍen. Exact. Encore pire, tettwaklasi gar uqjun aberkan akked uɣyul. Win atan di 510, Muslim, Ṣaḥiḥ Muslim 510, le récit 510, 510. C'est très grave quand même. Ad s-d-iniɣ kan ma ulac uɣilif, aylan Amin-agi, mmektaɣ-d asmi mecṭuḥit nekni, yella yiwen n ssḥur akkenni nessexdam-it s taɛrabt, d acu ur ẓriɣ ara anda i d-yekka, ur ẓriɣ ara anwa i ɣ-t-isḥefḍen. Deg rebɛa yid-neɣ, ad iqqim wis xemsa, ad iẓẓel akka i lqaɛa, ad iṭṭes, zeɛma yemmut. Nekni ccɣel s iḍudan akkagi, yiwen ar tuyat, sin ar tuyat, sin ar iḍarren akkagi, ad s-d-nini, isem-is, cfiɣ kan akkagi cwiya, ملك الجنون مات، وين دفنوه؟ في مقبرة اليهود. Ad tt-id-iniɣ nekkini, après ad tt-id-ini wis sin-nni, ad s-tiniḍ ar umeẓẓuɣ-is, ad dewwer i rebɛa, après ad s-txedmeḍ akkagi, ad trefdem, nerfed-it d asawen akkagi, ccɣel, amek ad d-iniɣ akken tura, sans faire de force, ulac la force akkagi, neɣ tessexmeḍ kan akkagi ad yali. Comme une plume. Ur ẓriɣ ara anda i d-tekka. Ur ẓriɣ anda i d-tekka, cfiɣ asmi mecṭuḥit nxeddem-itt tagi. Ur ẓriɣ ara. Ccɣel am akken d lerwaḥ ad d-ruḥen, après ad t-refden, amek akkenni, nekkni mecṭuḥit, 8 ans, 10 ans, akkagi, ur nessin ara, même ur nettagad ara akkagi, nxeddem-itt normal. Yerna c'est vrai. Nekki lukan ad d-rnuɣ kan f wawal-ik, nekkini asmi lliɣ akkenni, cfiɣ sɛeddaɣ le BEM. Voilà, j'avais 11 ans, 12 ans, neɣ acḥal akkenni. Lliɣ avec les adultes akkenni, cfiɣ, ils ont joué un petit jeu. Après, walaɣ xeddmen-tt même di Fransa, et cetera. Tsemma ad tennejmaɛem akkenni di rebɛa, ad txedmem lkas di tlemmast, avec des lettres, et cetera. Après, lkas-nni, en fait, yettbuji weḥd-s. Tagi d lwaja, wala qqaren-as lwaja. Lwaja, wala as-qqaren ayḍan. D'accord, tagi nniɣ-ak walaɣ-tt nekkini, voilà. Après, je connais pas, hein, je suis pas dans le domaine, donc. Tina gar uɣyul akked uqjun. Tura kif i as-meslayem, icebbi Rebbi kan la dagi, ulac wi yellan di domaine. Ouais. Iḥeckulen, leǧnun, ccwaṭen, wi yellan di domaine dagi gar-aneɣ. Si on dit Yagawa, Baphomet, c'est Mahomet. Baphomet, bah, ça vient de Mahomet. Ahat, Muḥemmed. Baphomet, c'est Mahomet. Ǧǧeɣ Yagawa, tanemmirt-nwen ihi. Tanemmirt i Amin, tanemmirt i kečč i d-yulin akked-neɣ. Tanemmirt. Iḍ ameggaz. Tanemmirt. Ur ẓriɣ ara ma yella win yebɣan ad d-yernu awal deg-wen, Ɣilas neɣ Zalasen. Ur ẓriɣ ara, neɣ. Nekk ad d-iniɣ awal taggara, Yagawa. Ad k-iniɣ tanemmirt-ik ɣef wayen akk txeddmeḍ. Ntabaɛ-ik aṭas, aṭas, nettɛuzzu-k aṭas, aṭas. Ad ken-iḍfer wayen yelhan, ad ken-iḍfer wayen yelhan. Yes-k i d-nuki cwiya, nebda nettnadi, ad nettissin ddin-agi-nsen amcum. Ad nettissin. Ad nettissin akked ad nheddu wiyaḍ akken ad issinen. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Tanemmirt-ik i d-yulin. Tanemmirt, ar tikkelt nniḍen. Iḍ ameggaz i keččini. Tanemmirt. Ama d nekk, ama d kečč, ama d wigad d-isellen. Tanemmirt. Saḥit i kunwi akk. Tanemmirt. Zalasen neɣ Spectrum, win yebɣan ad d-yini. Ad d-mmeslay Spectrum-agi, ad s-neǧǧ awal ma ad d-mmeslay, neɣ maca ad d-nemmeslay. Ad d-iniɣ kan awal aneggaru, s-iniɣ tanemmirt i Ugawa, aṭas i d, surtout live n yiḍelli, vraiment, yeɛni, amek ad d-tiniḍ, iban-d lferwi-nni, lesnin, iseggasen iɛeddan. Les témoins-nni akkit, tismatin d watmaten-nneɣ. Lḥaǧa yessefraḥen, grâce à toi, d'ailleurs, nnan-ak-d yiwet deg-sen, tenna-yak, grâce à toi, talfi tessaweḍ ɣer berru, atan, Akka i d-tenna swaswa. Voilà. Vraiment, lḥaǧa yessefraḥen, akkagi, ad nkemmel akkagi, kemmlet akkagi, ur tesɛim ara le choix nniḍen, obligé, obligé, isem-is weltma-tneɣ Taninna diɣen, j'espère tella, attan bien i tella, necda ṣṣut-is, lukan ad d-tuɣal d lḥaǧa lɛali. Tanemmirt-nwen, iḍ ameggaz. Tanemmirt a Spectrum, acbayli kan. Tanemmirt a gma. Zalasen, atan ihi wawal ɣur-k, ma yella kra tebɣiḍ ad d-ternuḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Yagawa, aṭas i d-nerfed sɣur-k. Akka, mais kul ma d-nnayen, kul akka gat, tant que, amek ara k-d-iniɣ, Iqbayliyen kan. Ur nettamen ara, tout ce qui est gat, j'aimerais bien ineslem ad d-yali, ad k-d-immeslay. Il va te défier. Atan nḍerra-yas annar, nhegga-yas-d annar ad d-yali ad yemmeslay, ad yekfu awal, twalaḍ yerra-yi-d ad yettjehwa aɣyul dagi fell-i. Ɣer ur zmir, ils ont pas d'argument. Tant que lekdeb ad d-ttmeslayeḍ, ad k-id-qabiɣ ṣṣeḥ. Yak akka. Ur s-zmiren ara uberkan ɣef ucebḥan, qerraḥ yetteqqes. Ad d-yali yiwen seg-s. Je le défie. Ana, c'est sûrement anda, même balak, ma ur yeṭṭis ara Buziri neɣ Ccix Kiki, ad tafeḍ ad d-ismuɛ live akka, kecmen di TikTok. Ad d-alin. Tfehmeḍ-iyi? Yettwakkes-asen, ak qqareɣ, anda yella uberkan ɣef ucebḥan, yettwakkes-asen wawal. Xaṭer, am akka yura dagi tura, atan yura, ad t-id-qqarent wallen. Acu t-id-iṣaḥen, ad yeskaddeb. Neɣ ay d-icebbeḥ, neɣ ay d-ireqqeɛ, atan yura s uberkan ɣef ucebḥan. Cebbiḥen s teqbaylit, ad tcebbiḥen winna. Ad d-yali kan, ad d-yini kan ttamneɣ s wayagi, xas yella wayagi kunwi tettwalim diri-t, nekk ad t-ttwaliɣ yelha, dɣa d ayenni, d ayagi i yellan, ur sɛiɣ wa s-ikksen aqerru. Ad ɛiqen-aɣ, quoi. Akken ayen i d-nettmeslay wa d lekdeb. Ih, ad d-yini d lekdeb, ad d-issefhem netta, ad nwali ma yella yeqqen akked wayen yuran s uberkan ɣef ucebḥan, neɣ ad aɣ-d-isnulfu ddin nniḍen. Argument-is ur yesɛa. Akken i d-yekdeb, argument-is ur yesɛa. Va commenter sur le mensonge i d-tettmeslayeḍ. Ih, ma yella skaddbeɣ, ad d-ibin netta, ad d-ibeggen tidet. Axaṭer ma s-tiniḍ i yiwen ad teskiddibeḍ, ilaq ad d-ternuḍ tidet. Mačči win yekkren ar wayeḍ, as-yini ad teskiddibeḍ, ad yessusem. Tu vas commenter sur le mensonge-nni. Exact. S win ad d-yalin, wic wa d-yalin. Ahan yuli-d Brahim Caɛbi. Di tikkelt nniḍen, balak lla kra yettu llina. Désolé, a Gawa, truḥ-iyi la connexion, cukkeɣ. Ulac fell-as, ulac fell-as. Ɣliɣ weḥd-i. Acu ak d-iniɣ, a Gawa, gma Lɛarab. Acu ak d-iniɣ, teẓriḍ ak d-iniɣ d lḥaǧa. Waḥeq Rebbi ma tewɛer tiyita n weɛdaw, akken tewɛer tiyita n uxxam. U daxel, amek? N uxxam. Le problème, voilà, n uxxam. Nekni nettewwet s wid-nneɣ, ur nettewwit ara s uberrani. Wamma aberrani nezmer-as. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Nekni nettewwet s wid-nneɣ, akka, nutni gemnen-d ɣef teqbaylit ad tt-sefḍen. Wigi-nneɣ fkan-asen afus, voilà, akka. Nekk tikwal ttwehhimeɣ, ad ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, ttwehhimeɣ. Seg wasmi i d-kkreɣ, seg wasmi i d-luleɣ ar ass-agi, ula yiwwas ur sqazbeɣ i waɛrab. Ula yiwwas, ula yiwwas ur ceṭḥeɣ i waɛrab, i wakken ad s-ɛeǧbeɣ, i wakken ad yuɣal d aḥbib, neɣ i wakken ad d-ifru taɣawsa, neɣ, siwa nekkini, seg wasmi i d-kkreɣ ar ass-agi, siwa aɛrab i iceḍḥen zdat-i. Ula yiwwas ur ceṭḥeɣ i waɛrab. U ttwehhimeɣ deg watmaten-iw, amek ceṭṭḥen i waɛraben, kennun zdat waɛraben, ttzuxxun s waɛraben, ssalayen-ten sennig iqerray-nsen. Nekkini siwa aɛrab i yessulin ɣef uqerru-s, ula yiwwas ur t-ssuliɣ ula ɣef tuyat-iw. Acu ay d-iniɣ akka? Ttwehhimeɣ, ma kina, wagi d ayen umi ḥeḍreɣ. Wagi ma d awen-d-iniɣ ḥeḍreɣ, ḥeḍreɣ. Lliɣ akked watmaten-iw d iqbayliyen, llan waɛraben. Atmaten-iw iqbayliyen ssulin-asen ccan i waɛraben-nni. Aɛraben-nni d nekk umi ssulin ccan. Yerna ḥeḍren ad ttwalin, ur setḥan s yiman-nsen. Acu d, ur ẓriɣ ara ma yella ukin neɣ ur ukin ara d yiman-nsen, ahat ur ukin ara d yiman-nsen. A weddi, ukin, ẓran ɛemden, voilà, tfehmeḍ-iyi-d amek. Ẓran ɛemden, nekkini ffɣeɣ i ttufiq-nsen, akken qqaren, nutni wten toutes les possibilités, ma, par exemple, i wakken ad ttekkin, à chaque fois, ce qui veut dire, à chaque fois ma txedmeḍ lḥaǧa ay Agawa, ilaq alma tewwiḍ l'autorisation ɣur-sen, xas ur tt-id-tewwiḍ ara directement, ad tt-id-tawiḍ indirectement, tfehmeḍ-iyi-d amek? Par exemple, ad tzewǧeḍ, ilaq ad tzewǧeḍ, ilaq ad k-ɣren lfatiḥa, sinon ur tḥell ara tmeṭṭut-nni-inek. Donc, yerna ad k-d-iniɣ, a tiyita tameqqrant akk nečča-tt s imrabḍen, di ya Rebbi ufan ara akk i sen-yehwan di ddunit-nsen, parce que d nutni i ten-iqeblen, tfehmeḍ-iyi-d amek? D nutni i ten-iqeblen, d imrabḍen i ten-iqeblen akk d imezwura, i ɣ-wwin deg usyax, voilà, ass-agi aql-aɣ nettxelliṣ. Acu kan, yiwet tɣawsa. Semḥ-iyi, awal-ik ɣezzif ay Agawa, awal-ik d tamment, semḥ-iyi. Awal-ik yeqqar Simba, Simba, yeqqar racisme wayi. Yeqqar d racisme. Simba dagi umi yezmer, ur d-yettali ara xaṭer ur yezmir. Acḥal iberdan i s-nessuter, neqqar-as ali-d, ama d nekk, ama d aferciḍ, ur d-yettali ara. Ah, d'accord, ce qui veut dire, Si Lmuc dagi atan. Dagi i ten-id-iṣaḥen. Acu ten-id-iṣaḥen? Ay Agawa, ad k-d-rnuɣ kan awal qbel ad ttuɣ. Dɣa, ma twaliḍ, walaɣ une vidéo, yiwen akkagi d Bučamar, s uqenṭur, yesskan-asen-d amek ileḥḥu ṛṛasul-agi-nsen di lweqt-ines, yeɛni lɛebd ay yamnen ccɣel-agi, lɛebd ara s-ixemmen j'aime i lɛebd am wagi-nni, am wagi i t-id-yennan, am win, nekkini je préfère axir i win akken i t-id-yennan, wala win akken i t-yumnen ixdem-as j'aime. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Ẓriɣ, ad k-d-iniɣ, yeɛni, ussan-agi walaɣ daɣen une vidéo, parce que même nekkni nɛemmed, Il y avait à peu près waḥed cinq jeunes, ruḥen ɣer lebḥer msakit, sɛan entre 18 ans et 30 ans à peu près, d'après akken walaɣ kan akka ɣef wudmawen-nsen. Voilà, ruḥen msakit, balak d la classe, neɣ balak d imeddukal, ruḥen ad sɛeddin la journée di lebḥer, ruḥen ad qeṣṣren. Imagine-toi, iɛedda-d yiwen ṣṣḥab-agi Bučamar, lax yewwi-d la baffe, surat Lbaqara, yeqqim gar-asen, di tlemmast-nsen, i wakken ad sen-yessexreḍ la journée-nsen, ilaq ur tettarram ara lmusiqa, ilaq ur tsellem ara, ilaq hat acu ma tsellem, mais kan d lebɣi ad t-iṭṭfen, ad t-ḍeggren daxel lebḥer, am netta, am la baffe-nni-ines, tfehmeḍ-iyi-d amek. Mais malheureusement, voilà, ttaḍsan yid-s, tusiḍ-d ad ɣ-tcenfeḍ la journée, voilà. Ur ttɛeṭṭil ara tura, ur ttɛeṭṭil ara, kkaten s uɛekkaz, ara ɣ-ttaɣen ɣer lǧameɛ. Tagi teḍra-d di Bwira, di Remḍan, teḍra-d di Bwira tagi. Illa uǧalla, yuli-d ccix lǧameɛ, d-iteddem. Tella, nwala-tt. Acu kan yuli-d i tikkelt tis snat Dofl Amingo, neɣ amek twalaḍ isem-ik? Azul fell-awen, azul fell-awen. Azul keččini. Azul. Azul fell-awen irkelli. Ansuf yes-k. Ay, wac ak-iniɣ, terwiḍ-iyi s rregmat. Acu n rregmat? Terwiḍ-iyi s rregmat à chaque fois. Isem-iw Muḥemmed. Muḥemmed, Muḥemmadu, Mamadou. Allah, ad yili Ṛebbi yid-k, aql-i lliɣ. Allah, ad yili Ṛebbi yid-k. Lmuhim, acu ak-iniɣ, D aɣram i k-id-ɣermen neɣ d lebɣi n baba-k? Wallah, apparemment d jeddi i yemmut, iruḥ di targit. Yurga Muḥemmed. Yurga-s, iqqar, non, yurga-s, iqqar aqcic-agi ad d-ilalen, semmit-as Muḥemmed. Akka ca yehwa-yas. Wallah, akka ca yehwa-yas. Lmuhim, yewwet-iyi ara. Isuffeɣ deg tirga-s. Hada. Ass-agi, difficilement, je le porte difficilement, yeɛni, ass-agi, hein. Rju kan, ɣriɣ-d yiwen commentaire, Simba Simba, ur tesɛiḍ acu n wugur yellan ma yella yemma-m c'est une arabophone, neɣ ma yella dɣa d ṣṣeḥ d taɛrabt, akkagi n Ccerq Lawsaṭ, ur tesɛiḍ acu n wugur yellan. Ad nettmeslay ɣef tineslemt, ad nettmeslay aberkan ɣef ucebḥan, ur tesɛiḍ win nekreh, neɣ siwa win i ɣ-ikerhen, win i ɣ-ikerhen, win i d-izegguren ar karu. Ma yella kemmini Simba Simba, yemma-m d taɛrabt, ulac ugur, ur tesɛiḍ acu n wayen n diri i d-nenna ɣef Waɛraben. Acu, ayen akken i d-nniɣ llina, belli mi ara ttwaliɣ atmaten-iw iqbayliyen ceṭṭḥen lɛezza-nsen d aberrani, dɣa ma yili d aɛrab yettzad wayen i izaden deg-sen, ttwehhimeɣ deg-sen. Nekkini ula yiwwas ur ssuliɣ aɛrab sennig uqerru. Acu, nekkini ḥeḍreɣ, neɣ ssneɣ aɛraben i yessulin ɣef iqerray-nsen. Ttɛuzzun-iyi, ḥemmlen-iyi, ttkalen fell-i, ulac ugur. Ma yella d nekkini, si tama-w ur ttekleɣ fell-asen, ur ten-ssuliɣ ɣef uqerru, ur yelli. D nitni i yettceyyiten, mačči nekk i yettceyyiten. Acu walaɣ Iqbayliyen ttceyyiten i wigad-nni i yettceyyiten. Atan wacu yellan. Yettɣaḍ-iyi lḥal. Yuli-d, non, wala di t-id-ssuliɣ. Ur ẓriɣ ara ma yella win yebɣan ad d-yini, Amingo, ma yella kra tebɣa ad d-ternuḍ. Wallah, ar aṭas i bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini, yeɛni. Tzemreḍ ad tebduḍ, ad tessentiḍ awal. Cḥal aya i k-selleɣ akkagi, d acufur, donc leḥḥuɣ, d'ailleurs tura i kfiɣ axeddim. Cḥal aya i k-selleɣ. Ad d-tafeḍ Amingo, yeɛni tik. Ay agaw, atan ddit nnut-agi, ad d-iṭṭiḥ di les commentaires. Acu ad txedmeḍ, arraw n leḥram? Bloqué-t, bloqué-t direct. Dayen, yewweḍ s amkan-is. Tanemmirt. Kemm awal-ik, tament. Moi, j'aimerais bien yiwwas akkagi vraiment discuter en profondeur. Ini-d, ad d-nsel, a gma. Tura les idées ruḥent, justement, parce que ma ak-d-selleɣ akkagi, ma wen-d-selleɣ thedrem belli awal ɣef Muḥemmed. Ɣef kullec, ɣef tineslemt, ɣef Muḥemmed. Aql-aɣ segmi d-nebda srid-agi, aql-aɣ aṭas nessenta-t-id am les brochettes. Bon, ad nebdu s yisem-is déjà. Est-ce que tu connais son prénom ? Yettwabder, qqaren Qatem. Aywa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dderya ugudu. D winna, isem-is Qasim. Le vrai prénom-ines isem-is Qusam neɣ Qasim, yerra-t Qasim, yeɛni, netta. Ih, Qatem mmi-s n Abu Kebc. Ouais. Yeɛni, ay Agawa, bɣiɣ ad k-d-poser yiwet la question. Est-ce que d ṣṣeḥ tumneḍ belli k yexiste meɛna d yir bnadem, neɣ ur tumineḍ ara carrément, axaṭer ur umineɣ ara k yexiste. Tfehmeḍ-iyi amek? Tura tzemreḍ ad tamneḍ akken belli, am akken i yettmeslay gma-tneɣ Sami, atan ixeddem sridat, yettqellib ad d-issebgen belli c'est une création des Abbassides. Belli Muḥemmed-agi yettwabedren akkagi, balak yella yiwen, un Sarrasin, umi fkan isem-agi Muḥemmed, yella, ur ẓriɣ ara, d amakar, d abandi. Syin qqnen-as akk timucuha-agi, yerna beddlen-as isem, rran-as, semman-as Muḥemmed. Ma yella si tama-agi nneɣ, nekni ɣer-neɣ, nekni yella Muḥemmed, il a existé, bnant leǧwameɛ, ttṛebbin iẓẓan n wenyir, ttlusun lḥijab, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ il n'a pas existé. Il a existé, Ɛumar, Bubekar, Ɛutman, Ɛali, Faṭima, Xedija, Ɛica, llan akk les biographies-nsen, uran ismawen-nsen, yura umezruy fell-asen, mačči nekk ara ten-yeskadben. Donc, c'est des fables, tigad-nni, mačči d amezruy. Aql-aɣ hanik qqaren: نعم استمتعنا على عهد رسول الله وأبي بكر وعمر. Stemtiɛen s lfuruj n tilawin. La prostitution divine, ad temsefhameḍ akked tmeṭṭut, ad s-tefkeḍ ssuma, ad ak-tini igerrez, ad tesɛeddiḍ sin tlata wussan akud-s, ulac ugur. C'est des escortes. Donc, d acu fehmeɣ, ay Agawa, am akken ṣafi, ɣur-k keččini tumneḍ yexiste, armi d yir bnadem kan. Voilà. Ak-qqareɣ bnant leǧwameɛ, tuɣal teqbaylit ad tcuddu leḥnak-is, ad teqqareḍ ma yexiste Muḥemmed. Yexiste bessif, en fait. Tebɣiḍ neɣ tugiḍ, tebɣiḍ neɣ tugiḍ, urant tektabin fell-as. L'idéologie, oui, oui, l'idéologie-nsen, l'idéologie-ines teqqim, teqqim, u mazal ad teqqim, yeṣɛeb i wakken ad truḥ, tfehmeḍ-iyi amek? Mais netta en personne, je parle, netta en personne, est-ce qu'il existe ? Parce que nekkini, leɛmer umineɣ yexiste, tfehmeḍ-iyi amek? Han nniɣ-ak-d, sfehmeɣ-ak-d, ur ilaq ara fell-aɣ ad ntezzi, ad ntenneḍ. Nniɣ-ak, tzemreḍ, ar tazwara i dak-d-nniɣ, tzemreḍ ad tamneḍ belli il n'a jamais existé, yerna fkiɣ-ak-d amedya, nniɣ-ak, yella gma-tneɣ Simyu, ixeddem sridat, yettmeslay ɣef wayagi, belli yettbeggin-d belli c'est une création des Abbassides, yerna yettawi-d akk, yettak-d kra les sources et tout. Acu si tama-agi, nniɣ-ak, nekkni si tama-agi nneɣ, mačči d nekk ara d-yinin Muḥemmed il n'a pas existé. Il a existé, uran fell-as tiktabin, bnant leǧwameɛ, tuɣal teqbaylit tcudd leḥnak-is, yuɣal uqbayli ad yettṛebbi iẓẓan n wenyir i wudem n Muḥemmed. Ma ula Agawa, ɛni ma tessujuden ay Agawa? Ur ẓrin ara d acu lmeɛna-ines. Tura twehmeḍ-d irgazen kan i t-yesɛan, tilawin ur sɛant ara. Lmeɛna-ines. Tama n waya l'histoire, tama ma teǧǧam ad d-neḥku ɛla l'histoire-agi tih. Ad tt-id-neḥku ɛla ma tessujud-agi d acu-tt. Ini-d. Tura, au temps des Romains, un condamné, par exemple, à perpétuité, neɣ ḥaǧa kigat, neɣ quelqu'un qui a commis un vol, quelque chose comme ça, juste xeddmen isem-is, ma purge isem-is la peine-ines, les Romains juste xeddmen, as-d-wwin anyir-is. Ad t-weccmen. Tfehmeḍ-iyi? Ad t-weccmen, ad weccmen anyir-is. Comme quoi, wagi, voilà, c'est un repris de justice, neɣ c'est un criminel, neɣ quelque chose comme ça. I wakken anida iɛedda ad t-ɛeqlen, ad t-ẓren, ad yettwabeggen. Il est toujours condamné. Mbeɛd yekker-d Jésus. Yekker-d Jésus, iḥeṛṛem-d aweccem-nni deg unyir. As-iqqar ma ur yettwecmem anyir-is, as-iqqar wecmet la main, isem-is la paume droite-ines, tfehmeḍ-iyi? La main droite-ines, teqqar as-wecmem la paume de la main-nni, tfehmeḍ-iyi? Tfehmeḍ-iyi ay Agawa? Tura ad ak-d-selleɣ, fehmeɣ d acu bɣiɣ ad k-d-greɣ asteqsi ɣer taggara, ma yella d ayen i teɣra tiṭ-ik neɣ d timucuha? D ayen waya akk d-qellbeɣ fell-as irkelli, d ayen waya, parce que ma d-tiniḍ, ma kecmeɣ la justice, ad k-yini cehhed-d, cehhed ma trefdeḍ afus-ik la droite, ad teldi. I wakken ad tesserseḍ f Leqran neɣ ɣef la Bible. Akid i waya, i s-teksaḍ ccada, tu passes un repris de justice, i s-teksaḍ le tatouage-nni daxel ufus-ik neɣ ur t-tesɛiḍ ara. Ba Jésus, kkes-it-id, yerra-t-id s afus. Bah, je suis pas religieux, je suis un athée, hein. Mais les histoires-agi, waya même, ɣer-aɣ-t irkelli akka les histoires-agi. Mbeɛd, acu yexdem aɛessas, iqqar la première la main, wala ma iɛeddi, bref, il va être, il va intégrer la société. Mačči win t-iwalan ad yerwi seg-s. Mbeɛd tura, llan tura inselmen-agi, iɛedda teɛqel belli d ineslem, ittẓalla. Xedmen-d ccama-nni criminel-nni, c'est un criminel win, xedmen ɛalamat ssujud-nni, agi tekkerwaẓet, teɛqel belli d ineslem, c'est un fanatique. Atah. D'accord, ok. Tanemmirt. Yuli-d Bakli akked-neɣ, ansuf yes-k, azul keččini. Azul a gma. Azul. Tanemmirt-ik a gma ɣef leqdic-ik. Azul fell-awen merra. Azul fell-awen akk. Tanemmirt-ik. Ẓriɣ a gma, ma tella akka les questions ad tpoziḍ i Bakli, pozi-t-id nekkini, ad ssiɣ ad d-répondiɣ akkagini. Ur fhimeɣ ara. Nek, ma tella la question akka i tpoziḍ, neɣ ad d-fkeɣ kan ṛṛay-iw, ur ẓriɣ ara live-nni comment ça marche. Ass-agi nemmeslay-d ɣef, bdiɣ-d srid ɣef awal ɣef finuga, tanagit di tineslemt, argaz ara d-yafen tameṭṭut-is, ad d-yaf gar yimesḍan n tmeṭṭut-is argaz, ilaq ad yuɣal ad iruḥ ad d-iqelleb rebɛa inagan, ad walin, ad ḥeḍren, ad walin, i wakken ad yettwaṭebbeq ḥedd zzina fell-asen, ama f urgaz-nni, ama f tmeṭṭut-nni. Ma yella ulac rebɛa inagan, argaz-nni ur tesɛiḍ acu i yezmer ad t-yexdem. Yerna inagan-nni, ma yella ad nesseɣzef awal, rebɛa inagan-nni ilaq ad walin, ur ẓriɣ ara ma yella tessneḍ cwiṭ taɛrabt neɣ ur tessineḍ ara, ahat tessneḍ, ilaq ad walin, am akken yettwabder ɣer-sen, yura s uberkan ɣef ucebḥan, المرود في المكحلة. Wellah ma ẓriɣ ccɣel-agi agawa, nekkini ur ssineɣ ara akka vraiment akka mliḥ taɛrabt, mi zemreɣ ad fkeɣ ṛṛay wasmi lliɣ di tmurt-iw merra, balak ufiɣ-d jeddi yettẓalla, ufiɣ-d akka jidda tettẓalla, mi nekkini, qqaren-ak, ay ad tkecmeḍ lislam akka, lislam akka, mi deg wasmi ffɣeɣ lemmi-k, ufiɣ-d ccix yemsex tajnant n tẓurin, deg wasmi ffɣeɣ akk di lislam, après uɣaleɣ d'ailleurs athée, d'ailleurs nekkini Ṛebbi ur umineɣ ara yis. Amek i d-tenniḍ tufiḍ ccix n lǧameɛ yeḍreg s ddaw tara n waḍil? Qqaren-as tajnant, tin d-ittaken tiẓurin. Yeqqim dinna, imettex ddaw ttejra-nni, deg wass-nni ḥeqreɣ akk lislam-nsen, nekkini ur zmireɣ akk ad amneɣ yis-sen akk. Tara, s teqbaylit tara n waḍil. Ma d ak yeqqaren belli akka Ṛebbi existi, acuɣer Japun, acḥal i tremblement yellan di Japun, ur d-iruḥ ara, axi qqaren-ak Ṛebbi imenneɛ imdanen. Acuɣer ur iruḥ ara Japun ad d-issemneɛ annect-nni yettmettaten di le tremblement de terre? Ur t-ttɛebbiden ara. Ma d ur tzenzya, mais les Japonais tellement ur ttkilen ara fell-as, neɣ ttkilen kan ɣef la technologie, xedmen-d les moyens n wakken ur ɣellin ara les bâtiments-nsen. Limer ɣef awal-agi-inek, axir limer i t-id, asteqsi-agi-inek, axir limer i t-id-tegreḍ ɣef Iṭerkiyen. Axaṭer ɣef Ijapuniyen ur yeqqin ara imi ur ttɛebbiden ara. Acu Iṭerkiyen ttɛebbiden, acu tikkelt-nni taneggarut isxeḍ-iten. 7000 n yemdanen i iruḥen deg yiwet n dqiqa. Ma d Bumerdas iga war 2003-nni, ur tecfiḍ ara? Neɣ at Bumerdas, d tidet. Acu akka win les Japonais لا يعبدون اللات. Atan wawal ɣur-k. Déjà Ṛebbi ama d existi, ad issenger akk imselmen akk, deg wayen xeddmen akk. Ur yezmir ara yexdem. La religion, amek akka imselmen, amek, acuɣer ur uɣalen les Américains c'est des musulmans, acuɣer les Anglais ur uɣalen c'est des musulmans? Amer ẓran belli lislam-agi neɣ Muḥemmed-agi, ad sen-d-yawi nnfeɛ, ad uɣalen akk d imselmen. Kkaten akk les intérêts-nsen. Ḥaca nekni ur nekkat ara les intérêts-nneɣ. D agawa, nekkini, akka agawa a gma, ẓriḍ, ur ssineɣ ara di ccɣel-agi nekkini, fkiɣ-d kan ṛṛay-iw. Tanemmirt-ik, af iqdic-ik. Ncallah ad d-akwin iɛibad, ad d-akwin la Kabylie. Tanemmirt-ik, a gma. Nekk ad ṣubbeɣ ad ǧǧeɣ amkan i wiyaḍ. Tanemmirt. Teẓriḍ belli llan wigad yumnen, umnen belli tazwara-agi akk izwar tmura-agi, axaṭer ssexdamen Lqur'an s tuffra. Ma ssexdamen akken, yeɛni, henni fehmen, akk ur nefhim ara. Teẓriḍ a Igawa, teẓriḍ a Igawa, xemmeɣ di l'hôpital, xemmeɣ di la morgue, xemmeɣ di la morgue, des fois, as-d-lliɣ akka akazya i unessim, as-iniɣ, ur ẓriɣ acuɣer akka, acuɣer akka yugi ad k-iɛawen Muḥemmed ad d-tekkreḍ am wačč, ɛad ciṭuḥ n wallen-ik, après as-fermiɣ akazya-nni-ines. Wellah ar akka iniɣ. Wellah kan lechur akken di la morgue. Aya, tanemmirt-nwen a Igawa, merci bien. Tettmeslayeḍ i wigad yemmuten. Wellah, as-nettmeslay, as-d-lliɣ akazya, as-iniɣ acu tɛettbeḍ ɣef Muḥemmed, acḥal i yekkat aqerruy-ik ar lqaɛa, ur zmireɣ ad k-issemneɛ ass-agi-nni. Seg ugris, seg ugris bu frigidaire, isem-is congélateur. Congélateur, as-d-lliɣ akazya-ines, as-iniɣ acu akka Muḥemmed yugi ad k-issemneɛ, ad fermiɣ akazya-nni-ines. Ah, c'est ça. Tanemmirt-ik a Igawa, a gma, f yiqdic-ik, tanemmirt-ik a gma, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik kečč i d-yulin. Tanemmirt, tanemmirt a Bakli, tanemmirt a gma.